Hello, guaite i damkim hia? Damkim ni ang mataw, vekpi in ha. Tuni paite khempeuh Jesu min tawh shalom ci-in ha. Kinohset nuam masa hang ei maw. Topa in ha, ama hong piaksa ni tang khuavak phate cidam takin a hong musakin, tuni-in ama biakpiakna pia thei dingin ah, a biakbuk sungah hong kaikhawm i biak Topa in minthanna khempeuh tang masa ta hen. I hun kipat nadingin ah Lai Siangtho mun khat, mun nih khawng sim nuam ing in ah, tua khit ciang thungetna hun apna keiman hong nei ning maw. In ah, a pualam a omte zong inn sung lamah hong kithawithawi ta un la. Topa kammal simna hong nei ning. Late nambat 95, tang 6 le tang 7. Hong pai un, amah bia-in kun ni, eite hong bawl Topa mai-ah khukdin ni. Bang hang hiam cih leh amah pen eite Pasian hi a, eite pen ama hong kep mite le ama khut sunga om a tuute i hi hi. Mun khat hong sim nuam kha lai ing. 96, Late nambat 96, tang 7 pan tang 9 ciang maw. Minam khempeuh aw, Topa in minthanna le hatna nei hi ci-in mang un. Topa in nei hi ci-in mang un. Ama min in a ngah dingin a kilawm minthanna Topa tungah pia un la, biakpiakna hong kengin ama huang sungah hong pai un. Puan siangtho silhin Topa bia un, leitung mi khempeuh aw, ama mai-ah ling un. I simkhiat Topa kammal a thakin Topa in mimal khat kimciat an thupha hong piaksak ta hen. Ki-apna nei ni. Itna vangliatna tawh kidim ka nuntaknate hong cingkem tawntung Topa, nong kepna, nong huai, nong angvannate le nisimin Topa aw, ka tuah theih ding uh siatna namkimte lak panin Topa nong vengbit a, tuni nangma hong hehpihnate hangin ah nangmah bia thei dingin ah cidam ludamin na biakbuk siangtho ah na tate nong tunsak kik manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tunin Topa hun khempeuh ah nangmah nong makaih inla, biakpiakna le phatna pahtawina dingte a kipan nangma kammalte ka zak ding, nangma kammalte uh le Topa aw, nangma min tawh biakpiakna sungah Topa a kinei ding Topa aw, sisin khempeuh ah Kha Siangtho Pasian in ah a lamdangin nangma zia bang nong makaih ta in. Topa, ka hunte uh kipat pan a laizang a tawp dong na Kha Siangtho in nong kithuahpih a, nangma lawnnate mimal kim tungah nong ngahsak ding lunggulh in Jesu Khrist min suang ki-ap in thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Tunah Bible study maw, kipan hi ni inah. Tuni inah i ngaihsut khop dingin ah kong teel ahih leh, mawhna hanga a sipa cih i tangthu khat ci ni maw? Inah tua pen kua hiam cih leh Akhan maw? Akhan i nuntakna sungah pawlkhat sin leng cih tua, lungngaihna nei leng cih tua hong gel ing ei. Inah a masa pen inah Joshua lian 7 a neu 19 pan 26 a kisim thei ding ha. I vekpi in simkhawm zeizai ni ei maw guai? Inah tua simkhawm masa ni ei, tua sungah tuni-a i sin ding khempeuh om maite maw? Inah khat, nih, thum simkhawm ni ei leh. Tua ciangin Joshua in Akhan kiangah, ka tapa aw, Israel Topa Pasian minthangsak inla, amah phat in. Tu-in na gamtatna sate kei tungah hong kik inla, bangmah hong im kei in, a ci hi. Tua ciangin Akhan in Joshua dawngin, a taktakin Israel Topa Pasian tungah ka khial khin a, hih bangin ka gamta kha hi. Shinar panin vankia lakah puan hoih khat le ngun shekel 200 a gik le shekel 50 a gik khamtawn khat ka muh ciangin tuate ip lahin ka, tu-in tuate ka puanbuk sungah le lakah ngunte a nuai-ah omin kisel hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Joshua in sawltakte sawl a, amaute a puanbuk ah va tai uh a, a puan sung uh nuainungin na sel takpi hi. Amaute in puanbuk panin tuate lakhia-in Joshua le Israel mite khempeuh kiangah hong paipih uh a, tua ciangin amaute in Topa mai-ah a koih uh hi. Tua ciangin Joshua le amah tawh a om Israelte khempeuh in Zerah tapa Akhan le a ngun a puan a khamtawn, a tanute, a tapate, a bawngtalte, a late, a tuute, a puanbuk le a neih khempeuh la uh a, amaute in Akhor kuam ciangah tuate a paipih uh hi. Tua ciangin Joshua in, "Bang hangin kote tungah gimna hong tun na hi hiam? Tu-in Topa in nang tungah gimna hong pia hi," a ci hi. Tua ciangin Israelte khempeuh in suang tawh Akhan a denglum uh hi. Amaute in a innkuanpih dangte le a neihsate uh zong suang tawh denglumin a hal uh hi. Tua ciangin amaute in tuni dong a om suang honpi ama tungah a ciang uh hi. Tua ciangin Topa hehluatna a dai hi. Tua ahih ciangin tu dongin tua mun pen Akhor kuam kici hi. Halleluiah. I simkhiat Topa kammal Topan tuni-in a thakin a eite adingin thupha le i nuntakna ah i kipuahphat dinga a omte khempeuh i kipuahphatna hong hisak ta hen. Inah, hih munah bang en nuam masa i hiam cih leh, Akhan pen mimawh hi e maw. Mawhna a tungah pen amah bel, bangci le hia, Pasian adinga galhang, Joshua adinga galhang mahmah khat ahi ve maw. In tua kawmkalah ama sungah bang hong lut mawk hiam cih leh, mawhnopna, tua thukhamte sungah, van la lo ding, bangmah la lo ding a cihna sungah pen aman tua thukham hong palsat ahih ciang mawhna hong bawl hi mawk ahi ve maw. Tua ahih manin ah hih mawhna, aman zom paisuak. Inah, tua hang inah, hih mawhna inah Israelte guallelsak. Ama hangah Israelte in guallelhna ngah mikmek e maw. Bang hang, mi khat i mawhna hang inah, Israel minam inah bup inah guallelhna thuak mikmek ahih ciangah Pasian nak heh lua maw. Tua ahih ciangah Pasian i thukham i zuih loh tak ciangin ah, cih ciangin ah, tu laitak adingin bel Jesu Khrist hong hehpihna hangin ah eite i mawhna tang dingin ah pen na khempeuh Jesu hong zawhsaksa hi. Ahi zongin ah i nuntakna sungah tua diktatnate maw taw, mawhna tawh mawhna i hong zol theihnate ah i paikhak loh nadingin ah tua in ah eite sinna khat hong nei theisak maw. Tua ahih man tua hi a, mawhna in ah Pasian letsong a hoih pen ngah nading panin ah hong dal hi ci maw. Hih mawhna khat i neih tak ciangin, i nuntakna sungah mawhna khat i neih tak ciangin ah i thupha ngah ding zong in kingah thei lo e maw. Tua i mawhna in hong daltan in ah, tua mawhna in ah ei i ngah ding hamphatnate, ci-in ah ei hih US pau le i benefit-te, ci-in maw, i thuphate pen hong tansak thei. Tuni a bang mu hiam cih leh, Akhan i khialhna hangin ah Israel buppi in ah nasiatakin guallelhna thuak maw. In ah tua ahih manin ah mawhna tawh a kigamla theithei in ah eite i om theih nadingin ah, eite i Khristian nuntakna ah zong mawhna i zol a zuite i hih loh nadingin ah tuni in ah hih Akhan i tungtawn in ah, Akhan i nuntakna tungtawn in ah Topan i nuntaknate a thakin ah, i ngaihsutnate thupha hong pia ngiat ta hen. Mawhna in ah hong khem in ah hong susia maw. Bang ci dia, eite hong kisiasak e. Mawhna thu ngaihsun leh i lungsim sungah zong, bangmah ci, suahtak lohna in hong tuam pah e maw. Leitung vantungah mawhna in ah Pasian tawh kikhenna piangsak hi ci maw. Hih leitung vantungah a omna khempeuhte pen mawhna hangin ah Pasian maipha i ngah ding zah kingah lo, Pasian tawh hong kigamlasak semsem cih. Tua pen thu masa in ah gen nuam hangin ah, khatna ah Akhan a kipulakna cih a neu 19 pan 20na ah maw. In ah thuhilhna cih, hih thuhilhna bang hiam cih leh, Akhan kiangah mawhna a pulak dingin ah, bang ah, mawhna Joshua in ah pen Akhan kiangah amah i mawhna pulak dingin gen hi ci. A zenzen a Akhan i mawhna imcip leh amau pen guallelhna nakpi taka thuak ding maw. Tua ciang tua sangah, tua zawh a thuakna uh zong pen nasia mahmah khin ta maw. Tua pen aman Tua hangin ah ama i a khialhna hangin ah thuhilhna a pia dingin ah Joshua kiangah Pasian in thu pia maw. Tua ahih manin ah mawhna i sel leh tu-in ah ama i mawhna a pulak ding a Joshua kiangah maw, Joshua kiangah a pulak dingin ah, amah a kipulak dingin a kigen maw. In mawhna i cih in ah i kisel cih pa le pen tua in ah mawhna liansak tektek hi ci e maw. I mawhna pen i sel cih pa i humbit sawm le pen tua in mawhna hong liansak tektek, i mawhnopna khang tektek, a zenzen a i mawhnopna, i diktat lohna khat pen i hum cih pa le pen tua in hong zongsangsak semsem maw. Tua ahih ciangin tun Joshua in ah Akhan kiangah a mawhna pulak dingin sawl ahi ve. Bang hang? Aman tua genkhia kei leh aman tampi tak tuate zomto leh a minamte adingin tua in ah thupha tampi tak hong tansak ding. Tua hangin ah ama i mawhna a pulak khia dingin ah Akhan kiangah Joshua in gen maw. I mawhnate i pulak leh Pasian in ah eite tungah hong maisak, eite adingin hong maisak hi ci, Johan masa a lian 1 a neu 9 ah Pasian kiangah i mawhna i thum nak leh pen aman hong maisak den hi. I im lo zaw ding, Topa kei tua ci kha ing, tua gah ci gamtat kha ing, ahih kei leh tua bang hih kha ing ci-in ah i diktat lohnate kiphawk in ah Pasian kiang nai leng aman pen i koh loh sangin ah ama itna tawh hong maisak den hi ci. In ah tua ciangin ah a ki-apna ci maw. Tua dan a mawhna i neih tak ciangin ah ki-ap khia ding. In ah mi khat tungah ahi zongin ah ka mawh hi ci-in pulak ding maw. Hih pen in ah mihingte adingin ah i pulak khiat ding pen a haksa penpen thu khat ahi ve. Kei mawh ing i cih ding pen maw. Bang hang hiam cih leh a kidik nuam vive ahih ciangin ah, kei mawh lua ing i cih ding pen haksa kisa mahmah maw. Kammal haksa penpen ahi ve tua pen maw. Ahi zongin ah mi khempeuh mawh hi ci. Tua mawhna i pulak khiat ding pen in ah haksa i sak mahmah hangin ah tua pen Pasian in tua pen i pulak ding deih mahmah hi ci e maw. Ka cih ciang i mawhna i ipcip sangin Pasian mai kipulak ding. Topa hih nangmah mai-ah mawh bang ing, tua bang hih kha ing, tua bangin thu kampau kha ing, tua bangin thu gen kha ing ci-in ah ama mai-ah i kisurrender ding, i kipulak ding, i ki-ap ding pen Pasian in a deih mahmah hi ci e maw. In ah hih tengah khatna, Binak a neu 1-na, Rom a lian 3 a neu 23-na, mi khempeuh mawh uh hi ci. Eite khempeuh a mawh i hih manin ah mawh ka hi ci i kipulak ding pen haksa penpen e maw. In ah haksa penpen ahi hang tua pen Pasian mai-ah i kisurrenderna ahih ciangin Pasian in ah deih mahmah maw. In ah Pasian in tua pen diksa hi ci. I mawhna i ipcip sangin ah. Tua ciangin ah John masa a lian 1 a neu 7-na bang ci hiam cih leh mawhnate a kipulak leh mawhna khempeuh kimaisak ding ci. I mawhnate pen i pulak a le pen, Pasian mai-ah i pulak a le pen tuate kimaisak ding ci mawk hi. I pulak lohte kimaisak lo ding na nai ve hiah. John masa a lian 1 a neu 7-na maw. I mawhnate i pulak leh, Topa tungah tuate i pulak leh tuate mai thei. Tun gentehna in i it i lawmte khat kiangah ama i deih loh dan khat in a zong maw taw, va gen sia kha maw, ahih kei leh ama i gen lohpi khat zuau va phuah kha maw cih dan in ah om kha leng, tuate tungah i lawmte hehna pen eite tungah, ei mawhna pen i lawmte in hong thei maw taw, i hih lohpi, mi cih lohpi a ci hi ta i cia. Tua i va gen, i ipcip sangin ah ama kiangah ken tua ci kha ngei lawm, hong na maisak o, kei khialhna hi va ci leng pen ei lam pan la suakta, amau lam pan la suakta maw. Tua in ah i mawhna i kipulak khiatna hangin ah tuate khat le khat kimaisak thei hi. Tua mah bangin ah tuni-in ei sung lam panin ah kisuanlahna hi zong Pasian mai-ah diktan lohna, kisiamtan lohna khat i neih leh Topa hong maisak in ci-a maw taw, i thum ding, i kipulak khiat ding pen Pasian i deih lungtang hi cih tua a thumna a gen nuam hang. In ah mawhna pulak kei leh mawhna hangin na thuak ding hi ci. Rom a lian 6 a neu 23-na ah i mawhnate i pulak khiat kei a leh pen i mawhna hangin i kithuak ding hi ci. Tu-in ah Akhan i nuntakna en leng zong aman a mawhna pulak lo ahih ciangin mi tampi tak in ah, hi lo, amau Israel mite in ah guallelhna lianpi thuak. Tua ciangin ah aman a kipulak ding a gen tak ciangin amah tua ka hih kha hi ci ngun khan. Ahi hangin tua hun tak ciangin ah amah pen amah le amah kipulak tawm hi nawn lo ahih ciangin a kisawl, a ki-ap khit tak ciangin kihih hi ta i ciang aman a thuak ding teng thuak veve maw. Tua dan hi inah, tuni inah i mawhnate pen ei le ei kipulak khia inah, i hi lehang i thuak ding pan inah, dante pan inah, Pasian inah i mawhna dan pan inah eite hong suaktasak bek tham lo inah, i thupha ngah ding, i tan ding tampi tak le lak pan inah zong aman ah tua thuphate hong ngah kiksak thei hi cih tua a khatna a gen nuam hang inah, a nihna ah Akhan hazatna ci maw. A neu 21na ah, amaute ka mu hi ci, amaute ka mu hi a cih pen bang hiam cih leh tua lunggulhna, tua van manphate a muh ciang a maw taw. Tuna ei zong tua dan inah mi muh loh kal khat inah maw taw, van manpha, tua zah manpha. Amau a gen mah bang inah, amau gen dan hi leh tanglai a puan hoih a cihte uh pen saiha dial puan, bang ci leh pawi puanpite bang tam man mahmah tuak e maw. Tuate khawng ahi zong inah tua khamte, ngunte maw taw. Tuate kuamah muh loin ei kia bangin va la ding hi leh, va om hi leh, va mukha hi leng zong, ei zong pen kideih kha ding e maw. Ei mitin a muh tak ciangah tua pen deihna lungsim om kha ta ding. Tua ahih maninah mit tawh muhna paninah mawhna tampi en kibawl thei maw. I mita i muhna hanginah mawhna tampi kibawl. Tua hi cianga Matthai a lian 18 a neu 9na bang ci hiam cih leh, na mit in hong khelhsak leh na mit khelkhia inla pai in ci zen ai ve maw. Mit a muhna tawh i mawhna pen nasia mahmah cihna e. Tua hi cianga i muhna pana i khialhna zong tampi tak, eite i lungsim pana maw taw lunggulh theihna ahi zongin ah, tua in mawhna piangsak inah, mawhna inah sihna hong piangsak. Tua in mah James a lian 1 a neu 14 le 15 a kimu thei maw. Inah i mawhna, mit a muhna tawh mawhna piang, tua mawhna inah eite pen sihna dong hong tun maw. Tua cianginah nihna bina bang hiam cih leh, amaute ka haza hi ci maw. Amaute ka haza hi. Thukham, hazatna cih pen thukham 10. Thukham 10na a susia hi tai ve. Hazatna cih limlim maw. Inah na nu na pa, mi na enggawh kei in, mi haza kei in maw taw, mi mudah kei in. Tuate pen thukham 10 a palsat hi ta. Paikhiatna lian 20 a neu 17na. Hazatna inah mawhna bawl behsak hi ci. Inah mi kiang, mi tungah hazatna khat i neih a le pen, tua inah ei pen, tua aman tua hih zo ai leh ken amah sang maw taw, demnopna lungsim i tungah hong om pah e. Tua hi cianga tuate inah amaute tungah hazatna nei ciang, aw, a zenzen inah tunah, Akhan i nuntakna bangah en leng, aman tua van manphate la kei zenzen le zong, hihte mi khat peuh in la kha leh cih maw taw, hazatna, iplahna lungtang e, tua lungtang. Inah tua pen a hoih lohna maw. Tua ahih maninah, tua inah mawhna hong bawl behsak hi ci. Aw, mi khat in la veve ding ahih teh ken ka la leng kei hampha hi ding cih khat maw, i lungtang sungah iplahna le hazatna khat om thei maw. Tuate pen a hoih lo lam ahih nak leh tuate i pelh ding, i nuntakna sungah. Tua ahih maninah a lungkim thei mi pen a lungdam, sorry, a lungkim thei lo mi pen ci, a lungdam lo mi hi ci. A dik hia guai? A lungkim thei lo mi pen, a lungkim thei lo mi pen a lungdam lo mi ci. I telsiamna, i lungkim theih kei a le pen i lungdam ngei lo e maw. Ok, ka lungkim mah tua, tuna gentehnan, letsong hong kipia ci ni maw. A kibang hong piaten hong pia hi hang, ei i ngaihsutna ama hoih zaw cih khat lungsim khat mah tawh i lungsim ah hong om le tua in pen, bangci dia lungkim lohna om ta maw, i lungsung lungdam nawn lo hi tai ve. Kei a sang ama hoih zaw, hua kei a, hua pa sang, ama sang kei a hoih zaw cih det kei lungtang. Lungkim theih lohna inah pen lungdam lohna maw taw, lungdam lohna hong pia hi, lungdam thei lo hi, kilungdam thei lo maw. Tua ahih maninah na khempeuh ah hong hehpihna phata Pasian tungah i lungdam tawntung ding, ama thuphate maw taw ngaihsuna, Topa nong piaksa ka nuntakna, Topa nong piaksa ka cidamna maw taw. Tunin mite i haksatna tawh ei i kitehkak cianginah, ei zong pen Pasian inah thupha hong piakna pen mite a sang zong i ngah zawk tampi tak om e maw, la a i sak mah banga. In, tua cianga mite, mi ei sanga lianzawte tawh i kitehkak tak cia i kilungdam thei lo e. Inah, tua hi cianga Pasian hong hehpihna tawh ei kitehkak den leng tua in lungkimna hong pia pen hi. Halleluiah. Inah mi hauhna, mi phatna tawh kitehkak lo ding, mi minthanna tawh kitehkak lo ding. Inah Pasian in kei hong itna le ama hong hehpihna tawh a tawntungin kitawikhai den leng maw taw, tua inah ei a dia i lungdam loh nading khat zong om lo. Topa hong hehpihna hi kici thei den hi. Halleluiah. Tua ahih maninah tuninah hih Pasian hong piak thuphate hanginah ei neih dingah a kilawm lo ci ni ei maw? I nuntakna dia i zat dingah a kilawm lo hazatna lungsimte, iplahna lungsim, mi na engawhna lungsim ahi a kipan maw taw, a tuamtuam i neihna khakna a om leh tuate khempeuh Topan tuninah i lungtang sung paninah tuate sianthona tawh hong nungtasak ngiat ta hen. Halleluiah. Inah tua cianginah amaute na ka la hi, amaute na ka la hi ci maw? A thumna, thukham giatna susia leuleu hi inah maw? Amaute na ka la, mi na na guksak kei in a cih pen maw? Paikhiatna lian 20 a neu 15 pen mi pawlkhatte na guktakna pen a hong kitheih kei nak leh mawhna hi lo hi ci-inah ngaihsun mawk uh hi ci maw? Inah mi na khat pen amau theih lo a, i la khat hong kitheih kei nak leh pen hih pen a guta hi lo cin amau le amau kisiamtan dan uh ahi maw? Inah tua pen thuman hi kei maw? Tua i ciangah tua dan thuman lote i gamtat loh nadinginah tuninah tunglam nate ah a lungsim uh na koih zaw un ci. Tunglam nate a cih ciangah hih leitung nate iplahna, zongsatna hoih lo, guktak nopna, huaiham nopna lungtangte sanginah tunglamah hong kipia Pasian i hong piak vangliatna hauhnate maw taw, tuate ngaihsut belin na nei zaw un ci. Inah Kolose a lian 3 a neu 1na tua hong gen maw? Tua ahih maninah tuninah i ngaihsut khawh dinginah leitungah nungta i hihna tawh kizui inah i ngaihsutna, i lungsim hong la theihna tuamtuam tampi om ta leh tuate sanginah tunin eite nuntakna ah, aw, Pasian hong piak thupha kei a dingin kicing hi. Amah i hong nuntak, ka nuntakna mahmah thupha hong piakna hangin ka lungdam hi i cih theih tawntung ding pen Pasian i deih lungtang hi cih tua a nihna a dinginah gen nuam hang. Tua cianginah a thumna maw, Akhan in a mawhna selsim ci maw, a mawhna selsim. Inah hih tengah a neu 22 pan 26na maw, i zonna ci, a neu 22na, Akhan omna zong uh a ci, a vante dena i cih mah banah amah i van koihna sate maw taw, amau va zong inah a vante va mukhia uh. Tua pen Lai Siangtho inah thu pia maw? Bang hang cih leh tua, na mawhna in nang hong pulak ding hi ci. Gamlak Vakna lian 32 a neu 23na maw? I mawhna in pen ei hong pulak khia ding ahi ve. Tu laitak a ki-imcip zo i bat hanginah ni khat ni cianginah tua i mawhna inah pen ei pen koi munah om na hiam cih hong pulak kik teitei ding maw? Tua mah banginah Akhan i nuntakna zong a mawhna in pulak khia maw taw? Inah va zong khia, bang hang, amah mawh inah aman imcip inah ahi hanga tua mawhna inah pen ki-im thei lo ahih cianga mipite inah dantatna, haksatna, guallelhna tampi tak thuak uh ahih cianga bang hanga hih mawhna hong tung cih pen ama tungah kizong ta maw? Inah a banbana Joshua in zong a mite sit, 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 sit a tawpna cianginah maw taw, a tua a namnamah a sit khit tak ciangin Akhan tungah pen hih mawhna om ahih lamtak a kitheih tak cianginah aman pen a mawhna a pulak loh phamawh ta maw? Amah le amah a kipulak loh phamawh ta. Bang hang? Tua mawhna in amah zong kik ta ahih ciang maw? Kuamah na theih loh hang pen Pasian in thei ahih cianga tua mawhna inah amah pholak kik ta maw? Tua maninah i vawh bangin i at ding a cih pen tua. Mawhna i vawh a le mawhna thaman en, i mawhna thaman sihna i ci ahih maninah mawhna i vawh a le pen mawhna thaman sihna i ngah ding tua pen Pasian i kamciamsa maw taw? Inah tua pen Galati a lian 6 a neu 7 le 8na maw? I vawh bangbangah i at ding. Tunah en thuhoih thupha tawh mite tungah bangci dia khaici i vawh a le pen tua khaici pen en i ngah ding. Tun Akhan in pen amah i nuntakna ah hih amau i gualzawhna tungah maw taw, gualzawhna ci ni, amau tua tungah aman a metdok inah amah i thusim teng imcip inah maw taw, Pasian amah a pholak hun masiah aman pen tuate a ipcipna hanginah nakpi takinah a nuntakna amah le a innkuanpih a neihsa khempeuh dena i sim mah banga maw taw, a tu a tate teng maw taw, a neihsa teng, a gante a kipan a puanbuh nangawna a lawmten zial tum mang e maw? Tua pen nak lauhuai mahmah, Pasian mai-ah kuamah in pen i mawhna ki-imcip thei lo hi cih tua tenkhansa ei a dingin i sinna hi pah maw. Tua ciangin ah tuhna ci maw, mawhna, dena i gensa mah banah tuhna pen a neu 23na ah mawhna amah mah a kipholak hi ci, dena i gensa pawlkhat zong om in ah mawhna in ah amah le amah a kipholak. Bangci dan hiam cih leh mite lungsim ngaihsutnate kisia maw. In ah mawhna i bawlna le pen i ngaihsutna lungsim zong kisia, i ngaihsutna man thei nawn lo maw. I kampaute kihhuai ci mai ni maw. In ah i kampaute ah mite zak theih ding, bangci dia, kamkhum om nawn lo in ah mi hazatna kam bekbek, mi demnopna kam bekbek cih dan khawng in ah tua dan in ah om ahih manin ah hihte in ah i gamtat luhekna tawh i mawhna pen hong kidim ta maw. In tua i cianga tua khaici pen en a tuh khiakhia suak hi ve, i nuntakna ah maw. Tua ahih manin ah hih mawhna sungah i nuntak khak loh nadingin ah tuni-in ah i ngaihsutna lungsimte sungkhia in Topa mai-ah maw taw, a siangtho nuntakna tawh i nuntak dingin ah tuni-in ah a thakin kizawn phapha nuam hi hang. In Akhan zong ama ut pen hi lo napi in ah a mit in mu maw taw, a mit mahmah tawh a muh tak ciang iplahna lungtang. Ei dan mah a ci le sa, mihing ahi tak cianga tua in ah a lungtang teng lak khin ta i cianga tua khaici teng hong tuhkhia mawk ta i cianga ama tungah, a innkuan un ah, a innkuan bup un ah maw taw sihna dong tak cianga a thuak maw. Tua ahih manin ah mawhna hanga Akhan i a thuakte a neu 24, 26na ah thupuak maw, makaite tungah thu kipuak in ah, tua ciangin ah Akhan mawhna kigen, a kisiasimna thu kilang ta maw. Hihte khempeuh i et tak ciangin ah, mawhna hanga Akhan in a thuak ahih mah bangin ah tunin zong eite in zong tua bang i hih khak, i hih khialhna a om a leh eite in i theih loh hang Pasian in ah pen hong thei ham, hong thei tawn, hong thei mahmah, hong mu den Pasian ahih manin ah tua nate khempeuh tawh i kipelh theih nadingin ah thuman thutak nuntakna tawh a nungta dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. In ah a gu cih pen tua den ah a na gukna a genna maw, a neu 25na ah Akhan suang tawh kileng denglum in ah mawhna thaman in ah amah in sihna ngah maw. Roma lian 6 a neu 23 ah, mawhna thaman in sihna cih pen amau, Israel-te ngei in ah zong amau mi tua dan a mi mawh khat a om nak leh pen den a i Lai Siangtho sim mah bangah amau suang tawh denglum ngiat, haltum, a mel a mang musak nawn lo hi zen ai ve maw. In tua zah ciang dongah amau pen thukham lian sungah a nungta. Tu-in ah eite i hih leh bel Pasian hong piak, Jesu Khrist hangin ah maw taw tua mawhnate khempeuh panin ah Topa in ah amah mai-ah, bangci dia, biakpiakna, kiniamkhiatna tawh Topa mai zonga i thum leh tua mawhna panin ah hong maisakna khuan Jesu Khrist hangin a ngahte i hih manin nakpi takin ah Topa tungah i lungdam hi. Tua ciangin ah phawkna ci maw, a neu 26na ah, hih thute in ah mawhna bawl pen a lauhuai mahmah ahih lam hong hilh hi ci maw. Tua i sin thute in ah mawhna i bawl khak pen tu-in ah zong tua mawhna pen a om lo hi tuan lo ve, a om lua maw. A om lua mahmah hi in ah tuate tawh ei zong kisai lo cih ding hi peuhmah lo in ah tua mawhnate in leitung a zel lua mahmah hi. Tua ahih manin ah Solomon kammal in ah bang hiam cih leh ngaihsun in, sorry, Solomon kammal ah bang ci hiam cih leh Thuhilhna a lian 12 a neu 1na Solomon in na gen hi ci maw. Na khempeuh, na khempeuh a mawk napi hi ci ai ve. In ah Jesu Khrist in hong ompih kei leh pen na khempeuh a mawk napi maw. Tua ahih manin ah tuni-in i nuntakna sungah mawhna hangah a sipa ahi Akhan dan a i nuntaknate om loh nadingin thuman thutak lampi ah pai in ah maw taw. Sorry. Ei leitung mite in ah thuman thutak lampi tawn ah i pai sangin ah ci maw, mawhna lampi i tot ding pen baih kisa zaw tek hi ci maw. A kuamah ciat in ah mawhna lampi zuih ding pen baih kisa zaw tek hi ci. Jesu in vangam lampi ah kongkawcik lampi kici hi ci. Tua vangam lampi pen kongkawcik lampi a cih pen haksatna tawh a kidim maw taw. Ahi hangah tua haksatnate pen ei a dinga nopna i ngah nadinga haksatna a kithuak hi zaw phot e maw. Tua ahih manin ah Matthew a lian 7 a neu 13, 14na tua hong gen maw. Tawmno khat bek tawh, tawmno khat bekin ah, tawmno khat bekin zui zo hi ci e tua. Kong kawcik lampi pen maw. Tua i ciangah tuninah ei thu um mite khempeuh zong i totna lampi mataw, Akhan i totna lampi daninah i mitah i muh theih ding, i iplah huai theihna tampi tak a om hanginah Topa nah tuate tawh i nuntaknate hong kipelhsakinah ama i diktatna mataw, thuman thutaka cihtakna tawh a nungta dinginah i nuntaknate thupha hong pia ta hen. Inah mawhna sel, i mawhnate selsim lo ding ci. Na mawhna selsim kei in, pulak in, nusia in. Hong kimaisak ding hi. Halleluiah. Mawhna selsim lo ding, pulak ding, nusia ding. Halleluiah. Tua ahih maninah Pasian inah na tua ci a leh na mawhna hong maisak ding hi cih tuninah Late nambat 103 tang 3na ah a gen mah banginah tuninah, tunin i mawhna i sungah kisuanlahna a om a leh zong mataw, Pasian mai-ah sungkhia Topa, aw kei hih Akhan danin nungta nuam lo hing cih mataw, i nuntaknate ah Topa mai-ah kisit pha inah tuninah, ei le ei siam i kitan lohna a om leh zong tua i lungsim ngaihsutna paninah, Topa aw ka mawhna hong maisak in cin maw, diktatna tawh Topa mai-ah kisuanna a om het lo ding nuntaknate a zang thei dinginah Topa in mimal khat kimciat tungtawninah tuninah hih Akhan i nuntakna tawh eite nuntakna a thakinah thupha hong pia kimciat ta hen. Lungdam ei. Inah tunah i hunte a banah paisak to ni hi inah. Worship team te hong kahto inla tua sunginah, siapa inah eite adinah a huam thungetna hong neihsak ding hi. In, tuate khempeuh a vekpi inah khutbetna tawh muak ni ei leh. Ai vele, i vekpi inah ding to in maw. Thungetna nei khawm ni, Pasian hong ompihnate hanginah lungdam ko ni, Pasian cidamna hong piakte lungdam ko inah, tuninah i thungetnate Pasian hong dawng toto ahih man tua lungdam kohna le thungetna nei to ding hi hang. A dam lo Nu Nuampi adinah thu ngetsak inah, dam lo dangdang i phawk theih bangbang ahi zonginah thu ngen inah, biakinn a tung zo lo a om leh tuate khempeuh zong lungsim damin, kha damin, pumpi Topa in hong damsak nang, thungetna nei khawm inah, note hong thungetsakna le pawlpi inah nong itna uh tawh ahi zonginah, i zaksa mah bangin ko innkuan ading zong green card ading thu i ngetnget kum tampi i ngetnate Topa in dawng inah, tukal sunginah ni thum ni inah green card Topa inah hong ngahsak ahih man tua zong nakpi takinah lungdam inah, Topa tungah lungdamin, tua mah banginah, hih lai-ah mate, pawlpi inah hih ka siapa uh hih lai-ah om suak dinginah, kong sia uh hi cihna tawh mate, tua tawh green card Topa in hong pia to suak ahih maninah kum tampi, sangnaupang student visa tawh kum 7 bang om inah, tua khit cianginah R1 visa kici inah religious worker mate, Pasian nasem visa tawh, hih pawlpi mah inah, pawlpi sungah sep tak cianginah tua tawh laih to inah kum 5 mah bei to in, tua khit tak cianginah green card siau to inah, a kum 4 kum 5 mah hong hi to inah, tuate sungah tuni inah, Topa inah mate i thungetnate khat khit khat inah hong dawng toto in, tuate sungah zong hamsatna zong om kha ding, ahi zonginah, a kikalah hong approve ma le, R1 bang a bei khit cih kikalah gap om tak cianginah mawtaw bang license bei pia hawl zel cih daninah hi in, Topa kepna tawh tuni inah i thungetnate hong dawng ahihnate tuni inah lungdam hong kohpih unla, vekpi tungah lungdamin, tuate sungah upate tungah zong lungdam, tuate sungah, a gimzaw deuh ahi, 15, 16 kum khawng paninah president le secretary a sem ngei khempeuh inah hong buaipih zaw uh ahih maninah amaute tungah zong lungdam phadeuh hi cih lungdamna hong pulak nuam ing. Tua ahih maninah tuni inah, hih banginah mate, Topa inah ama nasepna sungah ama nasem hihna tawh visa, tua khit takteh, hih ka siapa uh a om suak dingin, kong sia uh hi cihna tawh green card mate, permanent resident cihna tua Topa hong gualzawhpihna lungdam kohpih unla, tua mah bangin tuni inah pawlpi sungah, citizen a awk laite zongin, green card a ngah nai lote zongin masuan mabanah mate tuninah i ma khempeuh Topa na honsakna hi henla, mimal kim tungah zong Pasian ompihna a lamdangin i muhna Topa in suaksak ta hen. Tua bek tham loin biakinn a ding thu ngen ni. Biakinn a ding pen i theihsa mah banginah bante nah amau i biakinnte a et a sit uh ciangin appraisal mate, inn i lei cianginah inn bangzah man cinah bante nong sitsak tak cianginah a zuakte zuakna le a bante a na na kibang lo thei. Tua mah bangin tuninah zong i biakinn pen 5.7 million a lam dingten tua zah bei a cih laitakinah bante nah tua zah man lo ding hi, 4.6 khawng hi cinah amau appraisal hong etsakinah tua kikal tengah a lam dingte kiangah bangbang hileh tua leh no zong khep theih zong khiam un, bante nah hizah bek man ci hi cih tawh tu laitaka kigen hinah amau zong nget kik laitak ahih man tuate khempeuh Topa nah a kikalah mate hoih pena hong lampi hong honsak nang, a lam dingten zong a niam thei pen le a zi a man pena hong lamsak theih nading, banten zong a zi man mah hong muhsak a mate tua kikalah buaina om lo a, kai lo a, letmat thu a mate sachoh bawl a, contract-te bawl a, biakinn lam i kipat theih nading tuate a dinah thu ngen ni cih tua kipulak nuam hang. Topa nah mimal kim thupha hong pia inla, a lamdang takin tuninah i masuan mabante Kawlgam Zogam a ding ahi zongin, gamsung gampuam Mali, Thai le India gam thumna ngaka omte ahi zongin i phawk theih bangbang tua teng khempeuh a din khatvei thungetna lungdam kohna i vekpi inah neih khawm ni. Halleluiah, kong biak uh Topa Pasian, nong tonpihnate hang unah na tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Kote nangmah in hong cidamsakin thupha nong pia a, nong ompihnate nisim nisim inah nong muhsak manin na tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Tuninah na mai-ah biakpiaknate lui thei dingin cidamna nong pia a, aw Topa Pasian, na hoihnate hong musak Topa, nangma tungah lungdamna kong puak uh hi. Na mai-ah Topa Pasian, aw na min phat dinginah, aw nangmah hong bia dinginah hong paikhawm na tanu na tapate zongin online pan hong kikhawm mi khempeuh tungah Jesu min tawh nopna om ta hen. Tuninah Topa Pasian, na tate hong thumnate hong za in, aw nisiminah kong kikonate uh hong za den a, kong thungetnate uh a gahte nangman hong musak tawntung a, a lamdang takinah Kha Siangtho in na nong sep manin na tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Tua mah bangin tuninah Topa Pasian, na tate, aw tuninah na nasemte a din zong Pa Pasian, kum tampi pawlpi inah kong thungetnate uh green card-te nong piak man zong na tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Tua mah bangin Topa Pasian, tuni-in aw citizen a awk lai mite khempeuh tungah Jesu min tawh lampi kihong henla, aw kai loinah Topa proof-nate ngah theih nading nangman thupha nong piak dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Tua bek tham loin Topa Pasian, tuni-in aw nangmah in Topa, aw green card a ngah nai lote zongin, aw Topa Pasian, masuan a ping mi khempeuh tungah Jesu min tawh lampite kihong henla, thupha nangman hong pia inla, mimal kim tungah lungsim suahtakna, kha suahtakna, aw Topa Pasian, pumpi taksa suahtakna thuphate nangman hong pia ta in. Aw tuninah Topa Pasian, mimal kim tungah nangma lawnna nangman hong ngahsak inla thupha hong pia ta in. Tulaitakinah Topa Pasian aw, aw masuan bing kisa in a om mi ka theih khak lohte uh an zong tuate khempeuh tungah makihonnate nangman hong piaksak ta in. Aw tulaitakin Topa na biakinn a dingin, aw Topa Pasian, ka kitangsap uh biakinn lam nadingte zong Topa hih tan ciang nong zawhpih man ka nuam uh hi. Tulaitakinah Topa biakinn, aw Topa Pasian aw, a lam dingte le bante Topa Pasian, tuninah sum le pai vai tawh kisai-in, aw Topa Pasian, a muhna a zi man pen, aw Topa Pasian aw, nangmah inah Topa ka muhkhiat theih nading uh le a niam thei pen a tawm thei pen inah Topa lamnate zong ka kipat theih nadingun, a lamdang takin tulaitakinah Topa contractor-te zong thupha nong piaksak ding le bante nangman thupha hong piaksak inla, a lamdang nangman na sepna lianpite hong kilangsak ta in. Amaute kikalah Topa Pasian, tuninah Topa a man pen aw ka muh theih nadingun, aw Topa Pasian nangmah nasepna nangman hong musak ta in. Pa Pasian kai lo inah Topa sachohte bawl a, aw lamte ka kipat theih nadingun nangmah nasepna lianpite nangman musak ta in. Hong tonpih a hong kalsuanpih Topa na tungah lungdam ung. Tua mah bangin Topa Pasian aw nangmah in tuni-in, aw a lamdang takinah Kha Siangtho in na hong sem a nangman hong tonpih inla, aw tukum sung mahmah in Topa biakinn lamte kipan bek tham loin Topa, aw Topa Pasian kai lo inah Topa zawhzawhnate nangman hong musak ngiat ta in. Aw tavuan nei khempeuh tungah nangmah ompihna teng kilangsak ta in. Contractor-te ahi zonginah Topa, engineer-te ahi zongin Topa, aw bante ahi zonginah Topa Pasian, aw Topa Pasian aw, city panin ahi zong, state panin ahi zong, a kitangsam munmunah Topa nangman a lamdang takin na mite zangin, aw lampite nangman honsak ta in. Building committee-te nangman thupha hong pia in. Na pawlpi sungah mimal kim nangman thupha hong pia in. Biakinn a dinginah Topa lamnate ah, sum le pai tawh mapannate ah zong lawpna tawh mapang semsem na tate nangman hong hisak ta in. Lungdam ung. Tuninah Topa Pasian, aw damlo na tanu Nuampi tungah Jesu min tawh damna om ta hen. Mai-ah Topa Pasian ki-at lai nadingte khempeuh zong nangman zawhpih inla, a lamdang nangmah nasepna, aw nangmah in damna Mangpa na hihnate hong kilangsak ta in. Aw tuninah ka theihkhak loh pawlpi sungah a dam lo om le zong tuate khempeuh tungah Jesu min tawh, aw nopna damnate nangman piaksak ta in. A omna munah na lawng inla, Kha Siangtho in Topa na veh in. Pa Pasian amaute tawh na omkhawm a, lungnop sinnopna, aw tawldamna, khamuanna nangman hong piaksak ta in. A gim a tawl mite khempeuh tungah Jesu min tawh tawldamna om ta hen. Tuninah thupha hong pia inla nangmah vangliatna teng kilangsak ta in. Na pawlpi sungah Topa nangman mimal kim hong cidamsak a thupha hong pia a, aw Topa Pasian na min phatna sungah nuamsa in, na itnate tuninah Topa lungngaingai a, aw sun le zanin nangmah itna bek mah a ngaihsunsun na tate nangman hong hisak ta in. Tuni biakpiakna khempeuh Kha Siangtho nangman hong ompih ta in. Hong nilsak inla thupha hong pia inla, ka zak ding nangma kammalte sathau hong nilsak ta in. Kote kitangsapna bangbangah Kha Siangtho inah Topa nangman na hong sem inla, aw ka lung uh tai in, aw ka kha uh tai in, aw ka pumpi uh ka taksa uh cidam dinah nangman thupha hong pia ta in. Gam sung gam pua din thu kong ngen uh hi. Mimal kim thupha hong pia inla Topa Malaysia, Thai le India omte, aw ka mipihte uh Topa nangman, aw gam thumna dongah a lunggulhna gamte uh ah nangman hong puak ta in. Tua bek tham loinah Topa Pasian Kawlgam sungah Zogamah kikhelna lianpite om henla, gam sungah itna tawh Topa gam kilam kik henla, itna tawh Topa Pasian, aw ki-uknate a pai theih nadingin nangman thupha nong piak din hehpihna kong ngen uh hi. Tua bek tham loin hih gam a din zong thu kong ngen uh hi. Aw kai loin tukum sungah Topa makai kumpi kiteel deih manin, tuate khempeuh ah Topa nangmah in, aw Topa na min hong thangsak ding kumpite nangman hong pia inla, aw gam sung a puah ding kumpite nangman hong pia inla, a lamdang takinah nangma nasepna hong kilangsak ta in. Tuninah Topa Pasian, aw nangma tonpihna hong musakin naupaite tungah cidamna om ta hen. Cidam inah khutkim khekim mel hoih takinah, aw a beisa hun sungah nong tonpih mah bangin naupai laite sungah zong Topa Pasian cidam inah naumaite ka muh dong uh nangman hong tonpih ta in. Mission field mun sawmte ah nangma nasepna hong kilangsak inla, khamangthang tampi takte inah nangma kiang hong tunna, aw nangman nasepna lianpite hong hisak ta in. Aw innkuanpih tung nai lo Topa Pasian, na tate mimal kim khat ciat a masuan ciat uh Topa lampi honsak inla, cidam inah innkuan kim inah, aw na min hong phatkhawm din nangman thupha hong piaksak ta in. Lungdam ung Topa Pasian, tuni inah ka pulakkhiat theih uh, ka pulakkhiat theih loh uh, aw lungsim deihnate nangman kicingsak a, na pawlpi sungah Kha Siangtho nangman hong ompih a sathau hong nilh a Topa, mimal kim Topa lawp mahmahna tawh na thu le na kammal lunggulhin nangmah hong dangtak a, aw nangmah sungah nuamsa a, nangmah tawh kiho Topa Pasian nuamsa a, nangmah tawh kikholh nuamsa a, Topa nangmah thu a zaza nuam na tate nangman hong hisak ta in. Tuni hun khempeuh Kha Siangtho nong makaih nong tonpih ding lunggulhin Jesu min tawh ka masuan ka maingat hun le hih Topa Pasian na mai-ah hong kilui biakpiakna Kha Siangtho nong makaih ding lunggulhin Jesu min tawh lungdamna ko-in ki-apin thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam in tua Topa pahtawi in khut bengna tawh muak siasia, Kha Siangtho le worship te muak siasia ni. Amen. Hallelujah. Amen. Kal khat sung tawntung sang naupangte sang kah kik ta ahi zongin ah, nu le pate zong nasem sibawlte nasepnate ah i hihna peuhpeuh ah Kha Siangtho in hong ompih ciang pen lungnop tawldamna om hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah phatna le biakpiaknate sungah zong Kha Siangtho muak nget ding hi hang. Kha Siangtho in hong ompih nak leh pen i paipih i van gik khempeuh a hong khakcip, a hong suaktasak thei lo khaute khempeuh tolhkhia ding hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in i awte sang kha in, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi ci-in thum vei ci ni maw? Khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Kha Siangtho tawh la sa khawm. Kha Siangtho tawh la sa khawm. Kha Siangtho tawh la sa khawm. Aw nuam si, nuam si e. Kha Siangtho tawh thu ngen khawm. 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 Aw nuam si, nuam si e. Hey, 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 nuam e kitak, kei suaktak. Ka van kik kei tawh kitak. Ka natna teng damsiang ta. Halleluiah. Nuam e kitak, kei suaktak. Ka van kik kei tawh kitak. Ka natna teng damsiang ta. Halleluiah. Khut beng khawm siasia ni maw? Kha Siangtho tawh khut beng khawm. Kha Siangtho tawh khut beng khawm. Kha Siangtho tawh khut beng khawm. Aw nuam si, nuam si. Lam kawm diang kawm in. Kha Siangtho tawh lam in dia. Ei, ei. Kha Siangtho tawh lam in dia. Ei, ei. Kha Siangtho tawh lam in dia. Aw nuam si, nuam si e. Nuam e kitak, kei suaktak. Ka van kik kei tawh kitak. Ka natna teng damsiang ta. Halleluiah. Nuam e kitak, kei suaktak. Ka van kik kei tawh kitak. Ka natna teng damsiang ta. Halleluiah. Kha Siangtho tawh nui ziazia. Kha Siangtho tawh nui ziazia. Nui ziazia. Kha Siangtho tawh nui ziazia. Aw nuam si, nuam si. Kha Siangtho tawh awng ziazia. Kha Siangtho tawh awng ziazia. Ei, ei. Kha Siangtho tawh awng ziazia. Ei, ei. Kha Siangtho tawh awng ziazia. Aw nuam si, nuam si e. Nuam e kitak, kei suaktak. Ka van kik kei tawh kitak. Ka natna teng. Halleluiah. Nuam e kitak, kei suaktak. Ka van kik kei tawh kitak. Ka natna teng damsiang ta. Halleluiah. Kha Siangtho tawh khut beng khawm ziazia lai ding hi hang. Kha Siangtho tawh khut beng khawm. Kha Siangtho tawh khut beng khawm. Kha Siangtho tawh khut beng khawm. Aw nuam si, nuam si. A lam lo kuamah om lo ding. Kha Siangtho tawh lam in dia. Kha Siangtho tawh lam in dia. Kha Siangtho tawh lam in dia. Aw nuam si, nuam si e. Hey, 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 nuam e kitak, kei suaktak. Ka van kik kei tawh kitak. Ka natna teng damsiang ta. Halleluiah. omna mah nuam hi. Amen. Nuamsa zungzung ung ei Topa. Mun dangdang sangin lunggulh zaw ung ei Topa. Halleluiah. Amen. I thanem hun ciang tha hong pia i biak Pasian hi. I puk hun laitak nangawn a hong phong kik i biak Pasian hi. A hong nusia ngei lo i biak Pasian hi. Amen. Na vanglian Pasian, nang bang om lo hi. Nong hi bang hong hi dang om kei. Lungkham haksa ciang kei nong ompih hi. A muanhuai ka suangpi na hi. Kei hong bawl Pasian, kei na ngah ka hi. Nong tel bang hong tel dang om kei. Lametna bei ciang ka lau kei ding hi. Na khempeuh nang na sem thei hi. Ka thanem ciang tha nong guan hi. Ka puk hun ciang kong deih uh hi. Nang kong, ka pawlpi sung uah Topa nang kong deih uh hi. Nang kong, ka innkuan sung uah Topa nangmah kong deih uh hi. Ka sangkahnate uah Topa nang kong deih uh hi. Halleluiah. Ka nasep silbawlnate uah Topa nangmah kong deih uh hi. Halleluiah. Ka hihna peuhpeuh ah Topa nangmah kong deih uh hi. Halleluiah. Ka mailam nuntaknate Topa nangmah kong kisam uh hi, nangmah kong deih uh hi Topa. Halleluiah. Nang kong deih hi. Nang kong deih hi. Tua hoih biak Pasian khat vei khut bengna tawh muak ziazia lai ni. Topa nangmah kong deih ngiat uh hi Topa. Ka nuntaknate uah Topa nang om kei lecin Topa a mawk napi hi Topa. Nangmah nong itna hang bek hi Topa, hih ciang ka tun theihna uh zong Topa. Ka thanem ciangin Topa, thangguan Topa nangmah na hih man lungdam den ing Topa. Nangmah kong deih uh hi Topa. Halleluiah. Nang kong deih hi. Nang kong deih. Upna takpi tawh pulak ziazia ding hiam? Nang kong deih. I sangkahnate zong i nasepnate ah i biak Pasian om kei leh bangmah hi thei lo ding hiam, bangmah tung zo lo ding hiam? Nang kong deih hi. I pawlpi sungah nang kong deih hi. Amen. Amen. Lungdam ung ei Topa. Tuni phatna le biakpiaknate sungah Topa nangmah nong ompih, nangmah Kha Siangtho nong ompihna teng kilangsak na man lungdam ung ei Topa. Ka hun neih lai khempeuh ah zong nangman zia le tong bang makaih ngiat ta cin. Topa Jesu bek min sungah thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. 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 Nuam i sa zia hia guai? Nuam mah tawh. Nuam na sak vua leh lawm nuam taktak kei mate na kici dih aw, na kiang vuate kia. Nuam taktak kei lawm na kici dih vo. Pasian biakna phatna pahtawina mah tawh hong makaih hi. Worship te, worship makaite hi zongin musician te, Topa min tawh khutbetna tawh pahtawi dih ni ei le, amaute i pahtawi theihna pen hi ei, halleluiah. Topa in hong zatsak semsem ta hen, lungdam mahmah hi hang. Inah, tunin Topa hoihnate hang inah, ama hong piaksa i nuntaknate cidam inah, ama biakbuk hong tun bek tham lo inah, kal khat sung tawntung i san thuphate, i cidamnate, i ngaihsut kik tak ciang Topa hoihna vive hi mah tawh. Nakpi takinah lungdam i hih maninah Topa hoihna thakinah pulak khawm ding hi hang. Halleluiah. I lawp hia leh? Topa hoih hi, kua tungah? Kei le ka innkuan tungah, amen. Thum vei Topa hoihna pulak khawm ni ei le, khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi, ka nasepna le ka maban a dingin, thum vei ci lai ni le, khat, nih, thum. Topa hoih hi, ka nasepna le ka maban a dingin. Topa hoih hi, ka nasepna le ka maban a dingin. Topa hoih hi, ka nasepna le ka maban a dingin. Amen. Topa hoih hi, a pawlpi sungah ci ni, bang hang hiam cih leh Topa hoih ngiat mah tawh. A pawlpite, a phuhsa pawlpi Topa in hong kem ngiat. Tuni ciang cidamsak, pawlpi thupha hong pia maw taw, i deih i tangsapnate hong ngahsak, ama hoihna thupha tawh hong tuam tua Topa ahih manin ah, Topa hoih hi a pawlpi sungah, thum vei ci khawm ni leh. Topa hoih hi a pawlpi sungah, Topa hoih hi a pawlpi sungah, Topa hoih hi a pawlpi sungah. Amen. Topa hoihna pulak ziahziah tate mimal khat kim ciat tungah ama nopsakna le ama hong hehpihna a thakin mimal tungah hong tung ta hen. Amen. Tu-in ah a masa penpen in ah, tuni maithak i om kha hiam, i kiangah i tutpih i lawmte maithak om hiam, en dih ni guai, i kiangah te a om leh hehpihna tawh a omna mun pan hong din nadingin ah Jesu min tawh muak ngiat hang ei, i om hia? Om lian lo maw? Nunglam khawng hong kikhawm, mun khol lo hong kikhawm kik khawng i om kha hia le? Tuate zong a kuamah peuh kithei lo i ciang maw, khat le khat i kimuakna in ah, lawm tuni nang tawh ka tutkhop hampha kisa ngiat na kici bo leh. Amen. Lawmte no tawh i kimuhkhak nakpi takin ah lungdam i me, shalom, na vekpi tungah shalom. Amen. Tuni pen Topa hong piak ni pha i ciang a i teng a kimu kha thei maw? Topa na i nuntaknate cidam taka hong kep man a kimu thei hi hang. Tuate khat veivei kimangngilh kha zel in a ngeina kha khawng kisa kha hi. Hih a ngeina hi het lo hi. Topa in hong kep man bek ahih manin ah, i biak Topa na minthanna khempeuh tang ta hen. Tu-in ah, i hun a ban a paisak to hi ni in ah, nupite tung panin ah maw taw thu zaksakna masak ni. In ah tua khit ciangin ah tuni nau ap ding, Pa Na Nangte hong tung na hia? Oh, okay, okay. Amau tua khit ciang siapa tawh amau hong kizom to ding maw. Tua khit teh Sia Thawng Lam in ah, sumpi apna tawh. Tua teng khutbetna tawh muak ngeingai ni leh. Kei kong zaksak ding pen nupi min tawh sepkhiatna cih hi in ah, nung in ah tua i Kawlgam ah haksatna maw, innkang vaite Tedim ahi zongin ah innkang huhnang vai ci in ah, nupi ahi thei teng le siapa le siamahnu tawh meeting ka na nei vua, tua sungah lunggulhna om bangin ah bang le bang le, ei hih lai san ah hamsa i cih sam hangin ah inn lam a ten zong ong eng mahmah lai sam uh a, Pasian a pai nuam khempeuh zong gam thumna a kitung hi lo a maw, Topa na, tung hen ong cih teng Topa hehpihna hang tawh ei a tung hi a, i tunna hang zong inn lam, i sanggam i u i nau i mipihte a huh zo dinga Pasian in ong tunsak zong ahi te ci in ah, i hamsat dan, en hamsa i sak hang i hamsat dan kibang sam lo, amau om nang inn le lo zong takpi zong nei lo ahi te ci in, ei huhna bek tawh hi le bel bangmah cih tham lo ding ahi te ci in ah, tua ZCA khawmpi lai-a ZCA min tawh 10,000 huh ding a kicihna ah zong mimal a piakhia zong tampi om ding ahi zongin ah, ei ZCC nupi aitangin nupi khempeuh in zong, huh nuam hang, ei bekin huh ding hi leng lah cih tham lo ding ahi te, amau a tawh ngawm khawm leng ci in ah, thukimna kinei in ah tua tawh dollar 1,000 tawh huh dingin ah hoih kisa a, a sum pen siapa in ah ZCA te tawh kithuza a maw, ong vaihawmsak dingin ah siapa zong na ap ung cih thu ong pulak nuam ing. Tu ciangin ah nupi min tawh i sepkhiatna pen, Kawlgam ah mission nasepna maw, mun nih kinei in ah, kha khat in ah dollar 110 mah ta kikhak ken, mun nih ciangin ah dollar 300 ta kikhak cih, ong theisak nuam ing in ah, tua i sum ngahna a bulpi pen i lawmbawm kaihkhopnate sung mah pan hi in ah, kuamah tekin i neih val i lam val hi lo maw, tawh Topa i zahtakna mah tawh i piak i khenkhiat ngaungaute sung mah panin ah, khamangthang nasep nang ahi zongin ah, mizawng tagahte huh nang ahi zongin ah, mun tuamtuam ah eite i piaksa pek khat pek nihte i iksik lo a i ngawmkhop tak ciangin ah, na lian tampi kisem zo a Pasian minthanna hi cih zong ong pulak nuam ing in ah, tua mah bangin ah tun i tukum a i lawmbawm kaihkhop hun zong ong tung leuleu ta maw in ah, lawmbawm kaihkhop hun pen tukha bei kuan 23 panin ah September kha a deh ni 1 ni ciang hi ding a, tua sungah veng makaite in ah amau veng makaihna sungah lem hun dan ni a ni ong zasak kik in teh cih zong ong theisak nuam ing. In ah, hiah paak mate i nungah a kidong kik dollar 20 ta zong ong pia khiatsa tampi tak om ahih manin ah ong pia lai dingte tungah zong nakpi takin lungdam, Paunak a lian 19 a neu 17na sungah mizawngte tungah a piate in Topa tungah a pia hi a, Topa in amaute tungah a cingin lohkik ding hi a cih mah bangin ah tuni in ah eite piakkhiatnate hangin ah Topa kamciamsa kammal amah bangin ah ZCC nupi khempeuhte tungah Topa in hong lohkik ding hi cih hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah maikal ah maw, WM kikhop makaihna om ding a, tua sungah Bethsaida veng le Olive ten hong makaih ding hi. Hih nupite bek kikhop ding cih hi lo in ah tha hong pia tangtang khangnote ahi zong maw, papite ahi zongin ah Pasian maipha i zonkhop tak ciangin ah Topa hoihna kimu ahih manin ah maikal hong tung ding, maikal ah zong pawlpipi mi a kuamah ciat in ah Topa mai zong khawm lai ni cih thu hong pulak nuam ing. Pawlpi a kuamah khempeuh Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ciangin ah nunga tua ZCMF khawmpi lai-in ah ordination ngahte nih maw, in amau state dang pan hong paite ci-in ah lungdampihna ci-in nupi min tawh puan laisan hi a, gawng aw, a neute khat tuak maw, khat ciangin ah dollar 30 man ta zong kipia hi cih thu hong pulak nuam ing. Nupite sepkhiatna tua dan hi cih hong theisak nuam ing. Lungdam. Kha le lungdam hang, tuni in ah Pasian in ah thupha hong pia in ah a pawlpi sunglam pan, pualam pan hong khangsak i cih zel mah bangin Pasian thupha hong sangsak in ah tuni in ah Pasian in ah a lamdang takin ah a tapa Zam Deih Tung eite tawh Pasian biakhawm thei dingin Topa in ah cidam tak hong suahsakna hangin nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah Pa Tuan Do Nang, Pa Na Nang le Nu Niang Sian Huai, Nu Sian Nute innkuan bangkua sung panin Pasian tapa melhoih Zam Deih Tung hong piakna hangin nakpi takin ah lungdam hi hang. Topa tungah apna i neih nadingin a pa in ah na hong tawi in ah mai-ah hong pai-in siate, siamahte, upate a hi thei bangin ah mailamah hong pai in ah Topa tungah lungdam kohna apna nei ni ci-in ah Topa min tawh kizawn hang. Amah hong pai kawmin ah Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, Late nambat 127 tang 3na, en un, tapate pen Topa tung pana letsong hi a, tate pen ama hong piak thupha ahi hi. Tuni in ah Pasian kiang pana hong pai letsong ahi Zam Deih Tung Topa in ah nu gil sung panin hong cidamsak in, cidam in ah hong suaksak a, Topa in ah tuni in ah ama hoihna teng simsak in ama tungah lungdam kohna apna nei thei ding hun manpha hong pia ahih manin Topa in minthanna ngah ta hen. Thungetna nei ni. Kong biak uh Topa Pasian, tuni-in nangmah in, Pa Pasian aw, note khang unla pung un na cih mah bangin, na tapa tuni-in ah Topa Pasian, Pa Na Nang ahi zongin Topa Nu Sian Nute innkuan bangkua sungah Topa Pasian nangmah kiang pan hong pai letsong manpha pen ahi tapa Zam Deih Tung nong piak manin na tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Hih nong piaksa tapa nangmah khutkuak muanhuai sungah Jesu min tawh kong ap uh hi. Thupha hong piaksak in Topa nangman hong tonpih inla, tuni-in ah Topa a nu gil sung panin khutkim khekim le melhoih takin ah Topa nangmah in nong suahsak mah bangin, Pa Pasian, khanhoih khanpha in khangsak inla, aw Topa Pasian, a guh a tang a sung a pua, aw Topa Pasian, a sin a lung a kal, aw Topa Pasian, a tuapte a kipanin, gilpi gilzangte a kipanin nangman thupha hong piaksak ta in. Hong cidamsak inla Topa nangmah in, aw a sin a lungte dongin thupha hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian, khanhoih khanpha in khangin, sia le pha khentel theihna om ciangin, nangmah hong gupkhiatna thute telin sangin, Pa Pasian, nuntak tawntungna dongah nong khaksak dingin Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. A lamdang takin ah Topa Pasian, nangma deihna tawh kituak nuntakna tawh nangman nungtasak inla, aw ama nuntak hun sung tengin ah Topa, khansauna thupha, cidamna thuphate nangman piaksak bek tham loin, nu le pa lungdamsakin, a ute tawh kithutuakin, Ute tawh Topa Pasian na min hong thangsak, na min hong phat unaute ahih theih nadingin, mipil misiam Topa Pasian aw, nangmah in mihau Topa Pasian nangmah in hong suaksak ta in. Aw nangmah ading, na gam adingin na lian tampi a sem zo na tapa hong sak ta in. Aw ama nuntakna sungah Topa mite in, aw Zamdeih Tung ci-in ah Topa min a lawh ciangin nangma hoihna a muhna, Pa Pasian nangma min a kilatkhiatsakna nangmah in hong suaksak ta in. Nu le pa lungdamsak in, Pasian nangmah hong lungdamsak tapa hong sak ta in. Ama hangin u sung nau sungah, aw Topa Pasian ki-it kilemna om hen la, aw Topa Pasian aw, sang a kah ciangin, aw pilna a sin ciangin nangman pilna sang pen dongin nangman a zo dingin thupha hong piaksak ta in. A lamdang takin ah Topa, aw siat theihna lampite pelin nangma deihna tawh kituak Topa Pasian thuman lampi a zuan dingin nangman thupha hong piaksak ta in. Ama hun nuntakna hun sung khempeuh ah Topa, aw cidam khansauna le thupha ngah tapa hi dingin Jesu min tawh na khut kuak muanhuai sungah apin thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hi, Topa tungah lungdamna ko ni. Hai le sumpi a mai na thuzaksakna khat maw, ong nei nuam ung ei. Music class pen kipan ta ding September kha tak ciangin ah, September kha kal masa maw, Sani ni panin ah kipan ta ding, November kha kal tawpna khawl man ding maw. Hi in ah kha thum sung hi ding hi, music class pen kipan ta ding manin ah tuni a kipanin maw, tu kha sung maw, August 31 ni ciang pen register kibat kila thei hi maw, cih ong zasak ung ei. Hi in ah a ngeina bangmah in ah register fee pen mi khat 100 hi ding hi cih leh kum 9 pan a tungsiah hi ding hi cih maw, tua kizasak hang ei. Hi in ah kal 10 le kal 3 sung maw, 12 maw, 13 maw khat sung kisin ding ahih manin ah tua tengah ahi thei leh ong a sin dingte in ah thum vei sang a tamzaw off lo ding maw. Thum vei bek khuan kingen thei ci hi la. Tua thum vei sang a tamzaw off sawm le lah sin nai lo phot ahi zongin maw. Tua hi la tuni a kipanin ah form kei kiangah kila thei hi cih leh tu kha bei ciang a deadline pen tu kha bei, tu kha 31 ni kikhak ding hi cih, mi khat 100 hi ding hi cih, kha thum sung music class guitar bek mah hi phot ding hi, a mun lem lo ahih manin ah guitar hi ding, amau siamna zui in ah music tum, music hilh, khaino le khailek in ah amau a bass lam, a lead lam kisin to ta hen aw cih leh lah hi in cin ah, a lidam tawh pai lai hen aw cih leh amau thu thu hi in cin ah, amau ngilhsak ding, amau zong a cial hi hang ei. Tua tuni thuzaksakna tua ong zasak ing. Sumpiamna nei ni leh. Topa Pasian, tuni-in na tate thupha nong pia a, kalsim kalsimin Topa Pasian aw, nangmah in biakbuk hong zuan bek hi lo, Topa nangmah phatna biakpiakna hong nei bek hi lo, tuni-in nong piaksa thuphate tawh Topa khutkhaite ahi zongin a tuamtuamte tawh biakpiakna hong nei theisak Topa na hehpihna hangin na tungah lungdam thu hong ko ung. Topa Pasian aw, na tate nangmah itna tawh, aw, pa hoih mahmah hong suannate tungah Topa nangmah itna thupha om hen la, Topa Pasian aw, a beisa thupha na piak mah bangin mailam ah zong Topa innkuan bangkua sungah thupha hong piaksak ta in. Sawm a khat ahi zongin, sawm a nih ahi zongin, Topa Pasian aw, cit piak ahi zongin, building fund a ding ahi zongin, Topa Pasian aw, mission a ding ahi zongin, Topa piakkhiatna a tuamtuamte a dingin Topa thu hong ngen ung. Topa Pasian aw, amaute nuntakna sungah a lamdangin Topa na hoihnate hong kilangsak inla, aw Topa Pasian aw, ngahna sangin piakna thupha om zaw hi na cih mah bangin amaute a piakkhiatna tungtawnin Topa nangmah in thupha a zahzah dongin Topa hong piak, hong thuhkiksak ta in. Topa Pasian aw, tui tawh ahi zongin, nekkhawm tawh ahi zongin, Topa sep le bawl tawh a kihel piakkhiatna khempeuh zong Topa na mainuai hong ap ung. Topa Pasian aw, hihte khempeuh na minthanna hi hen la, Topa Pasian aw, amau innkuan bangkua sungah Topa thupha kong kihonna, Topa Pasian aw, na thupha a gahte at ziahziahna hong suaksak ta in. Piakkhiatna khempeuh tunin Jesu Khrist min suan na khut siangtho muanhuai sungah hong ap ung Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei, Topa in ah pawlpi sungah maitang thak hong musak zel mah tawh. In ah tuate cidam a hong pai lai dingte zong muak hang ei mah tawh. Maitang thak tampi muak hang ei guai. Sunglam khanna, pualam khanna mah tawh. Jesu min tawh muak ziahziah hang ei. In ah na hong ngapsak siapa hi zongin ah, nupi thuzaksakna zong na sia hi mah tawh, nupite in bel amau i sepnate hong zasak pahpah in ah zak nop e maw. Zak nop in ah, tua ciang kisam bang, amau i bangci dia sep dingte uh zong, a gelnate uh zong zasak pahpah in ah, i ngaihdan nuam e. A nasepna uh maw. In ah, kiciansa mahmah ngei, Topa in ah nupite nasepnate zong a thakin ah thupha hong piaksak toh semsem henla, a tangzai zaw semsem in ah hong zatsak ciat ta hen. Lungdam mahmah hi hang. In ah, tu in ah, la ngaih mahmah hong sa ding ahi, Tangmuangpi ahi zongin ah, Khana Humsiate la pawl zak nop mahmah hong sa kha ding uh ahih manin ah, tuate khempeuh le hun hong zang ding, siamah nu in ah hun a tawp dong hong zat toh dingin ah, amau teng khempeuh khutbetna tawh muak ziahziah ni ei leh. Halleluiah. Tuni-a la kong sak ding pen ahih leh Pen I Si a cih tawh, tha la khawm ni cih zawn nuam ing. ခေါ်သံကို သူတို့ မရှောင်ပယ်ခဲ့ဘူး။ လှိုင်းထန်တဲ့ နေ့တွေ ညတွေ ကျော်ဖြတ် အသစ်ကို ပေး ပန်းတိုင် မိုင်ထောင်ချီဝေးလေ ရင်ဆိုင်ရှေ့ဆက် ပေးကိုင်ပေးသူ ကိုယ်တော် ဖျန်းမြတ်သခင် အနားမှာ သူရှိခဲ့ပြီ။ ကိုယ်တိုင်ရွေးခဲ့တဲ့လမ်း နေ့စဉ်ဖြတ်သန်းရင်လေ Halleluiah. I phat ziahziah Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Tuking ni le guai. Tuni-in ah Pasian phatna hong nei Tangmuangpi ka sakpih sawm le ngah zo vet keng in. Siam cih taka siam a tawh Topa in ah tapa hong zatsak semsem ngiat ta hen. Lengthe bangin hong khuang kelkel Kana vengte nakpi takin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lunglau vet lo in ah hong dinkhiat tak ciangin ah na sia lua mahmah sa ing ei. Kanate Topa in thupha tawh hong tuam ngiat ta hen aw. In kei zong a khung i la cin ni in ah hunpi man ah cawngia khat hong lut ning in ah Sunday School te pen 2024, 25 sangkah kum nungkal panin kipan kik ta maw. June le July bel attendance la lo, naupang pawlkhat te in ah attendance la kha le ci in ah a pate a nute in khualzinpih ding nangawn kingah lo ci liang ei teh. Khatvei hong pulak kik ning, June, July kha pen naupangte attendance kila lo a, August kha kipat panin ah kila ta cih pen hong pulak nuam ing maw. Tua hi ciangin ah mai kum ciangin zong khualzin ding cihte khawng zong zinpih lel un cih nu le pate maw, lungmuang takin zinpih thei cih tua hong pulak ing in ah, tuma kum bangzah lai hiam khat mangngilh ta ing in ah registration form ci in ah ka bawl uh a, Sunday School panin ah nu le pate contact, phone number cih khawng maw, tua ciang address cih khawng hi in ah, tun zong khatvei update na bawl kik ding i hih manin ah kikhop man ciang kei kiangah hong la un. Admission fees om lo hi maw. In ah, tua ciangin ah tu kum a pen bang at ka hu hiam cih leh khatvei ciangin ah birthday cih khawng, kei leh lah sia siamahte in ah lungdamna tawh ci ni in ah candy ahi zongin ah nek theih pawlkhatte hawm in, tua munah i tate bang kilem lohpih cih om thei maw. Tua hi ciangin ah ko sia siamahte in thei lo ka hih man un ah ci in ah tua form ah zong ki-at ding a, hong fill up sak un hehpihna tawh. Tua pen maikal ciangin ah a sia siamahte amau khan tekah a siamahte uh a siate uh kiangah pel lo in ah hong ap kik sak un. Tua hi leh bang teng bang ci cih pen kithei ding maw. In ah a beisa kumte ah ci ni in ah kei kizen loh man ahi zongin ah hong kihih kha lo ahih manin ah, a tuak kha i om leh zong mawhna hong maisak un cih tua hong pulak nuam ing. In nungkal ah kong hawm ding hi a, kei kikhawm, hong kikhawm zo lo ka hih manin ah tukal in ah a kipia pan hi mai ni in ah, maikal ciangin ah a khan tek uh a sia siamahte kiangah hong nong piaksak ding uh ci Sunday School pan tua thupulakna hong nei nuam ing. Khai le guai, Pasian thupha tawh tuni in ah Nipi ni hun nuamte Topa in ah hong zangsak in, Topa maipha a zongkhawm dingin ah Topa in ah a biakbuk siangtho hong puak ahih manin i biak Topa tungah lungdam ko masa hang. In ah Pasian kammal pulak ding ci in ah Topa kiangah thu ka nget tak ciangin ah Topa in ah a kammal khat hong hawm in, hong hopih in ah, tua kammal mah a dang, Topa a dang om lo hiam ci in ah, zi ka sit behbeh leh tua mah ci in ah kipsakna kei sungah om ahih manin ah Pasian kammal hong sim nuam masa ing. Ei lai zong thei khol lo, Manglai zong thei khol lo napi ing. Ei lai sangin ah Manglai thuk zaw sa pong mawk in ah, tuni a i thulu ding lungdam tawntungna, rejoice ci in ah Pasian kammal tuni in ah word study khat i bawlkhop dingin ah hong teel ing. Philippi lian 4 a neu 4 simkhawm ni le maw, i cimkhak le cih ni in ah, khat, nih, thum. Topa sungah lungdam tawntung un. Ka hong cihsa bangin tu-in zong lungdam un, ka hong ci kik hi. Topa in ah a thu siangtho i simna ah a thakin a thupha hong hisak ngiat ta hen. Hih lungdamna cih ciangin ah happy cih Mangkangte nei in ah, tua ciangin ah glad ci in ah nei in ah lungdamna ci ni. Ei Zokam ah bel i happy ciangah zong lungdam kici, i lungkim ciangin ah zong lungdam kici in ah, tuni in ah i gen nop ah i lungdamna i cih rejoice cih mate Pasian kammal, Paul uh kammal tuni in ah kikupkhop dingin ah hong teel ing. In Kawl Lai Siangtho ka et tak ciangin ah ဝမ်းမြောက်ကြလော့ cih mate, ei pau mah bangin ah lungdamna ci in ah lungdam tawntungna cih i thulu ahih mah bangin ah, hih Paul uh kammal ahih mah bang Lai Siangtho thak Greek lai in ah mataw, Greek te in ah bang na ci hiam cih leh Chairo ci in ah, hih pen lungdamna ciang cihna hi het lo in ah, sunglam pana lungkim taka lungdamna cih a khiatna kinei hi maw. Tua lungdamna pen bang hiam cih leh Topa hehpihna sungah lungdam theihna ci-in ah a khiatna kinei a, hih lungdamna cih Lai Siangtho Thak sungah mun tampi takte ah kimu in ah, tuate tangin ah tuni-in ah a word study dingin ah bang hang hiam ah hih lungdamna kigen hiam cih pen Lai Siangtho pawlkhat hong teelkhia ing. Matthai lian 2 a neu 10 sungah bang kigen hiam cih leh Topa Jesu hong suah tak ciangin ah mipilte tungah mate aksipi tawh kilang in ah, tua aksipite a muh tak ciangin mipilte in ah lungdamna tawh a zui hi cih kammal sungah rejoice ci-in ah ki-at hi. Tua mah bangin lungdam cih tak ciangin a lungdam maimai hi het lo mate. Aw ci-in ah a honkhia ding pa, a tankhia ding pa kimuh ding pen lungdamna tawh va zui. Matthai lian 5 a neu 12na sungah bang kimu hiam cih leh, hih Matthai lian 5 pen Beatitude ci-in ah thuphate cihna hi-in ah, tua sungah note adingin vantungah thaman lianpi hong koihsak ding ahih manin tua bang na tuah uh ciangin nuamin na lungdam un ci maw. Lungdamna maimai bek hi lo-in ah vantung gamah na thaman ding uh hong koihsak khin zo ahih manin ah lungdam cihtakin lungdam un ci. Halleluiah. Lungkim takin lungdam un a cihna hi ve maw. Matthai lian 18 a neu 18 sungah zong hih rejoice cih kammal ah bang kimu hiam cih leh, tua a mang tuu a muh ciangin a mang lo tuu 99te tungah a lungdamna sangin a mang pen tungah a lungdamna lianzaw hi lo a hiam? Mate, tuu 100 panin ah khat mangin tua a mang khat a muh kik manin ah a lungdamna cih. Mate, tua pen lungdamna a dan, tua lungdamna namte ci ni. Sum mansuah in ah a muh kik tak ciang a omsa, a sumbawm sungah a dim phitphehsa sang a mansuah sum a ngah kik takteh lungdamna maw taw. I tate khualzin gamvak in ah gamlapi pek panin ah hong ciah takteh inn sunga om tate hangin lungdam lo hi lo zaw in ah, a hong ciah a kimu lo sawt tate i kimuh kik lungdamna cih lungdamna a kigen nuam hi. Rom 12 neu 12 sungah lametna na neihna hangin lungdamin om tawntung un ci. Hih pen Paul in ah Khristian nuntak zia dingah a genna sungah, tuni note lametna na neihnate uh hangin ah lungdamin na om un. Tapidaw nuntakna i cih pen lametna tawh a nungtate hi hang maw taw. Eite pen hih leitung panin ah a bei dingte hi lo a, nuntak tawntungna sungah a tung dingte tua lametna i neih manin eite pen a lungdamte hi hang. Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Tua lungdamna thu hi tuni-in ah i pulak nop. Hih Lai Siangtho, Philippi Lai Siangtho pen Paul in ah tu laitak ei zong sawltak tangthu i sim laitak ahih mah bangin ah, Paul in thonginn sung panin ah laikhak maw taw, Philippi khua pawlpite laikhak hi-in, prison epistle ci-in ah thong sung pan laikhak pawlkhat om ei ve. Efesa laikhak, Philippi laikhak, Kolosse laikhak, Philemon laikhak cihte pen Paul in ah thonginn sung panin ah a pawlpi, a phuhsa pawlpite tungah laikhak hi. Tua laikhakna sungah den ciang Paul thu kikum ni in ah, tua thonginn sung panin ah ngaihsun lehang, bang hangin ah lungdam un, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Mate, ka neu lai-a la, Emmanuel pawlpi ah ka kikhop ciang Mang la sa lanlan e. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice ci-in ah, Topa sungah lungdam tawntung un, kong cihsa mah bangin lungdam un ci. Mate, tua pen Paul in ah a thonginn sungah en lehang lungdam theih nading khat zong om lo, lungkhamna, mangbatna in ah bang hangin ah lungdam un ci-in ah a pawlpi mite tungah lungdamna thu a gen hiam cih tuni tua a kalkhia ding hi hang. I nuntakna sungah zong maw taw lungngai kik lehang pen i lungdam hun i cihte pen en kik lehang i nuam mahmah hun hi se hi ve. Maw taw, i lungkham hun ah kua lungdam thei hia? Lungdam i cih ciangah i nuam mana i lungdam e, na sang thei uh hia? Gentehna, mi lungzing mahmah, lungkham mahmah khat kiangah Bang kei ka lungdam lua i ci thei a, va ci kha lehang ei pen a mi poimawh khat hong suak thei e. Tua kei le misi khat gei-ah va om kei ding lungdam va ci kei lehang zong abnormal suak thei e. Lungdam i cih ciangah i nuam mana a kilungdam a, nuam nading thu om mana kilungdam a, kipah nading thu om mana kilungdam. Ci ni lungdam. Tua ciangin ah hih gam i tun ciangah ka zat pha mahmah kammal khat om in ah, no zong zang nucin, thank you cih kammal hi mate, lungdam ci. I naupangte tungah zong lungdam ci ve ci-in ah khatvei ciang na khat i piak ciangah lungdam ding kisawl e. Lungdam ci, naupangte nu le pate sawl mana lungdam ci-in ah, a lungdam takpi uh hiam cih leh sawl manna tawh lungdam thei. Ei zong khatvei ciangin ah, sikhan khawng pai in ah, kei leh zi khawng i pai tak ciangah kong kihong ci ni. Kong kihon tak ciangah mikangte khat hong pusuak in ah kong hon sang koih in ah ei lut lanlan thank you hi pong maw. I lungsim ah om le om ta kei le bang ci, thank you pen a kizang ei ve. Na zang ngei uh hia? Ciang khatvei ciangah en zong i hon hun om zel hi ven maw, i hon tak ciangah khat in thank you ci, you are welcome, kei leh no problem pong mawk mate. You are welcome ci, lungsim lopi a zong kigen, no problem, it's my pleasure, kei leh anytime ci. Kei zong hih tak tun ciang Manglai sinsan in ah ka gei-a te Mangpau teng gawmgawm in ah sanggamte tawh lai kikhak leng thank you cih ciangah tua ka theih teng, amau i zat teng pen khat khit khat a thuk kik zel e. Ka sanggamnu in ah nang khangto vial ve cia ci-in ah, tua pen i kisin nai ve le ci pong maw. Anytime, no problem, you are welcome cih ta pawl khawng e. In ah, it's my pleasure. Tua ciangah pawlkhat Mangkangte bang hi leh thank you ci leh, mhm, ci ziau lele. Na za ngei uh hia? Nu e hi nu thank you cih tak kei si e ci a. Khatvei ciangah zong cih khak bang thadah kei a om e maw. Tua pen wutci tanci ci ni in ah, ei i lungdamna takpi tawh lungdamna a pulak hi lo zaw in ah, magic word ci-in ah naupangte kiangah i gen lungdamna, lungdamna maimai ci mai ni maw, lungdamna. Oi, thank you i cih pen zattang zangah kinei thei zel. Tuni in ah Paul uh kammal khatvei pai kik leh, lungdamna i cih tak ciangin ah khatvei bek lungdam ding ci hi lo in ah lungdam tawntung un ci. Hong zui vua leh lungdam tawntung un. Lungdam tawntung un. Khatvei lai, lungdam tawntung un. Khatvei lai, lungdam tawntung un. A tawntung a i lungdam theih ding pen Pasian deih hi. Halleluiah. Tuni in ah khatvei nang a dingin ah hong sepsak manin lungdam cih, lungdamna khatvei tawh a maiziau mihingte, ei hang Pasian in ah lungdam tawntung theih nadingin ah tuni in ah Paul uh tungtawn in ah a kammal hong pulak hi ai. La sungah khatvei le Eden bang nuamna, khatvei le khuamial thukpi ci-in ah, Eden bang nuamna sungah Eden huan i cih pen Piancilna sungah kimu in ah bangmah sep ding kisam vet lo, Pasian in ah theigah singpuam nek ding dawn ding Adam a dingin a koihsa mah tawh, tua pen nopna kidimna ci-in ah Eden bang nuamna ci-in ah laphuakpa na gen a, khatvei le khuamial thukpi ci, khuamial nangawn ah a thukpi sungah a kiom hun cih pen i lungzin hun, i lungkham hun, i mangbat hun, cih nading thei lo in ah i om hun ci-in ah, laphuakpa in ah a phuak hi ngel ding hi. Eden bang nuamna hun sungah Topa lungdam ing, Topa lungdam ing ci-in ah Topa tungah lungdam i koh theih zel bangin ah khuamial thukpi sung i nawk takteh i lamet bei-in i cih nading thei lo, nat le sat hangin, guallelhna hangin, i masuante tangtun lohna hangin, ahih kei leh i geelna bangin ah hong kisep loh tak ciang ahi zongin khuamial thukpi a kuamah takin ah nawk kha thei zel hi hang. Tua hun sung nangawn ah, aw kei sese bang hangin ah hih bang tuak kha, kei ciangin ah Pasian aw kiawi tak ci i cih mun takpi mah om hamtang hi mah tawh. Bang hang, bang hang, why me Lord ci-in ah la-in ah kisa ngei hi. Bang hangin ah Topa aw kei ci-in ah i phun takteh answer zong kingah ngei lo e. Topa, Topa bang hang ci-in ah i gelgel, i dotdot, dotna tampite zong om mah ta se leh, hih hi ci-a zong Pasian in zong hong dawng kik ngei lo hun tampi zong kei tuah mah bangin note khat ciat in zong i tuah khak hun om kha ding. Tua hun sung nangawnah rejoice, mate, happy hi lo a rejoice. Pasian tungah i lungdam tawntung theih nading Topa na a hong deihna hi gige. Mihingte nah denai cih mah bangin lungdamna a om manin a lungdam thei i hi a, i lungkhamna lungdamna pen a kipulak thei lo hi mataw. Khatvei ciang lai on ni, tua ciangin ah zalet ni, khasum khan ni cihte inn lam bangah lungdam mahmah. Tuni pen ka khasum khang, tuni pen ka lai ong, ka tate lai on ni. Lai on maimai zong hi lo, bang ci hiam cih leh gongthu tawh ong, distinction tawh on tak cianga eite nah lungdam pawi kikham. Nau neih ni cinah, nau kineih ni cianga Pasian hong piak thupha hi cinah lungdamna kikham. Kiten ni cinah, oi Topa nah ka khan khatah zi ding pasal ding hong pia cinah lungdam pawi kikham thei ve mate. Tua pen mihing i nuntakna sungah e, kei bek hi lo, ei teng khempeuh zong a kibang. Tua bek tham lo inah Pasian thupha mitmuh ah inn le lo, tuni inn le lo thak nei, mawtaw thak nei, ei kei leh Pasian inah ka zat ngei loh, ka ze ngei lohte thupha hong pia cinah mitmuh thupha ah i ngah tak cianginah en pen happy ding mate, glad ding cih, lungdam ding cih pen kiphawk hamtang. Tua pen lungdam nadingah i lungdam theihna pen Pasian hong piak thupha hi a, a hiangin a tuate sungah zong i lungdam theih lohna zong pen something went wrong ci ni. A mi poipi khat zong hi gige thei e maw. Pasian inah i nek i dawn ding thupha hong pia e. Mawtaw i silh i ten ding thupha hong pia e. Tua ciang i zat ding cihnah Pasian in thupha hong pia napi inah i lungdam theih lohna pen ei something went wrong i kha ding hi cih zong kipulak nuam hi hang. Topa, kei cianginah tua ci lawmlawm ci, na sem khawm ciatciat, i lungdam theih loh dan pen khatvei cianga kei mahmah zong, amah cianga a olna munah, kei cianga hamsatna munah cinah compare thei e mite tawh mataw. Tua kei le i tate ci ni, nu le pa pawlkhat pen lawm le gualte tungtawna kisia ngei lo, i tate tungtawna bel kisia hamtang thei e. Tate sang kah khawm a tan kibang. Tua cianga ci ni, tawmkhat a mat tampian mat khat bekbek, ai kei le mat nih bekbek, mat nga bekbek tawh nangawnah lungdam thei het lo hi hang e. Sang kah khawm gige pen amah cianga mat tua zah ngah, kei ta cianga tua zah ngah cih tawh pawl zong i lungdam theih lohna e maw. Tua cianga dana bel siama Lian Nawn zong benefit cin a khung i ci ni, US gam mi suak tuak tuak tuak, pawlkhatte la benefit ngah ei, pawlkhat kei cianga la ngah kei ngei ci. Ki-eng den, ki-eng den. Ei thupha, ei i lungdam nadinga Pasian hong piak cihte pen kiphawk kha lo e. Tuninah tuate en kik le hang, i lungdam ding, lungkim taka i lungdam theih ding pen Topan tampitak i nuntakna sungah hong piaksa. Midangte tawh i tehkak cianginah kei pen cih lungsim inah i lungdam theihna hong khaktanpi pen hi. Tuninah kei le mite cih hi loin kei dinmunah Pasian inah bangzah ciangah thupha hong simsak hiam cinah eimah mi tawh etkak ding hi lo zawnah ei mahmah innkuan sungah i nuntakna sungah Pasian thuphate pen i sim ding le Pasian thuphate hangin lungdam thei ding hi hang cinah kipulak nuam hi hang. Tuninah Lai Siangtho sungah i teltelsa mi li thu tungtawninah bangci banginah lungkim takin lungdam ding hiam cih kikum toto lai ding hi hang. Sawt nawn lo ding hi. A masa inah Kumpi David thu ngaihsun le hang. David pen a neu a kipan mataw gancing ci ni inah Pasian inah a telkhiat tak ciang naupang no hi mah ta se leh gamlakah gan a cinna panin Topa inah telkhia in a uzawte adinginah mel et ding hi leh zong a muanhuai zaw napi inah David naupang no khat Topa inah telkhia cih pen Lai Siangtho sungah kimu hi. Tua bek tham lo inah gam sungah a om laitak, gan a cin laitakinah a neu David a nusia lo Pasian in a lian penpen Goliath tawh hong kimuh tak ciangin ah zong David mipum in muanhuai mah ta, muanhuai kei mah leh Pasian ompihna hangin gualzawhna hong mu toto in David pen minthanna tawh Topa in ah na ompih. Samuel masa, Samuel nihna kumpite sungah en lehang David pen maipha ngah bang hang hiam cih leh Topa in ah ompih hi ci. Tua David maipha ngahna in ah Pasian ompihna hi cih pen a kilang mah. A yang mihing ahih manin ah David nuntakna sungah Topa tawh kikhen kha zelin, dan in ah la sungah cih mah bangin khatvei le khuamial thukpi sungah cih mah bangin a nuntakna sungah khuamial thukpi bangin ah a tuahkhak thu tampi tak zong na om a. A yang David in ah Late sungah a tamzaw David in bang ci hiam cih leh, Topa, kei hong nusia ken la, kei kikona aw hong za in. Topa, nang pen ka Pasian na hi hi. Topa ci-in ah a thukna a lungsim tawng panin Pasian tungah mataw thumin tau in David in ah a nuntakna Pasian mai-ah na sungkhia hi. Late sung en lehang David, Topa pen itna nei Pasian ahih manin ci-in ah Late na phuak leuleu a, Pasian pen hong nusia ngei lo Pasian hi a, eite hong tamasak ngei lo Pasian hi a, Pasian in eite thupha hong pia hi ci-in ah Late tampi tak David in na phuak zel hi. Tuni-in ah David nuntakna khatvei lungngai pha ding. Nung 2023 December kha kaltawpna in ah David tangthu tungtawn in ah thu hilh khin ing. Mate khatvei tua pulak nuam ing. Samuel nihna a lian 7 a neu 8 sungah David in bang ci hiam cih leh, ama nuntakna khempeuh a lungngaih tak ciangin, kei in kua hi a, ka innkuanpihte in ah kua hi lel ahi hiam? David in ah ama pianzia tel a, ama nuntakzia tel hi. Ama gina loh tel a, ama hoih lohna tel mahmah ahih manin Pasian hoihna tawh a tehkak takteh kei kua hi a, ka innkuanpihte in bang hi lel ahi hiam? Ci-in ah David in na pulak hi. Tuni-in sanggamte, David nuntakna sungah pen Pasian in ah thupha namcin na pia, ama thuphate mah tawh David in ah Pasian min phatin khatvei lel ah haksatnate na tuak kha zel a, tua hun sung nangawn ah Pasian mah ci-in ah na pom tentan hi. Late 118 tang 24na sungah, tuni pen Topa hong piak nipha hi a, eite lungdamin i kipak ding hi. Lungdamin kipakna ci-in ah, rejoice ci-in ah na kizang hi. Tuni-in ah David bangin ah zong lungkhamna, singimna a tuah ciang, Topa, ka mawhnate na mainuai-ah, gitna lohnate na mainuai-ah ka om ding, nang keimah in a om ding zong a kilawm lo hing cih zah dongah David in ah lungsim sungkhia in ah Pasian tungah a ki-ap takteh Topa kiang pan hong pai rejoice. Halleluiah. Topa in tua lungdamna tawh David nuntakna khanglosakin, nosuahsakin, thaksuahsak a, Pasian mah in ah David nuntakna a tonpih mah bangin ah, khatvei ciangin ah David bangin ah ei nuntakna sungah zong, mataw, i tuk hun, i puk hun, i lu i phut zawh loh hun, ahih kei leh pangpa i khisak hun tampite zong om. Tua hun tak ciangin ah Pasian mah zuanin, Pasian khephung mah ah Topa aw ci-in ah i nuntakna i ap takteh mihingte kipiak theih loh Topa kiang pan hong pai lungnopna, lungkimna le lungdamna Pasian in hong pia thei hi cih David nuntakna tungtawnin ah kipulak nuam hi hang. Nihna ah Ruth tangthu en lehang. Ruth ahih leh Bethlehem khuami a pasal pen hi-in ah, tomin gen lehang ci-in ah, Elimelek le Naomi te in ah ta pasal nih nei in ah, Bethlehem khua kial tung ahih manin ah Moab gam pai uh hi. Moab gam a tun tak ciangun ah a ta pasalte adingin ah, amau mi om lo, mi gam mi leitangah Moab numeite mah tawh kitengin, kipi-in, zi-in, pasalin om ci ni. A tomin gen lehang, tua Naomi i tata gel le a pasal hong sih tak ciangin ah Ruth le Orpah ci-in ah mo nih nei a. Naomi in ah bang le bang le amau gamah zong pen kial veng khin ta ahih manin ah a gam a leitang, mi gam mi leitangah om sangin ah ci-in ah a gam a leitang ciah dingin ah hong kithawi takteh a monu tegel zong tonpih dingin ah ngaihsun. I theihsa mah bangin ah a monu Orpah inn lam zuan kik, no va pai unla, na innte uh va ciah kik unla, pasal nei kik unla, innkuan thak tawh nopsa un ci-in ah a gen takteh a monu khat ahi Oprah va ciah in ah, Ruth in ah bang gen hiam cih leh a kammal hoih mah, Ruth a lian 1 a neu 16 sungah, nang kong nusiat ding ahi a, nang kong zuihna panin ciah kik ding ahi zongin hong gen nawn peuhmah kei in. Bang hang hiam cih leh na paipaina kei ka pai ding a, na giahgiahna ka giak ding hi. Na mite keima mi hi ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi ci. Tua mah bangin ah bang gen lai hiam cih leh sihna lo buang, mataw, kong nusiat tak leh Pasian in kei hong dawm kei ta hen. Sihna lo buangah kong nusiat tak leh. Ruth in ah a masuan ding ama mi, ama sa, a beh a phung, a khua a tui nusia ding a, a tengnu nung a zuihna sungah bangci, hua lamah bang piang ding thei lo. A masawhna sungah zong nopsa ding maw, genthei ding maw, ci thei ding maw, gualzo ding maw cih Ruth in tel peuhmah lo hi. Ahi hangin ah a tengnu kiangah bang gen hiam cih leh, na paipaina ka pai ding a, na giahgiahna ka giak ding hi. Halleluiah. Na Pasian pen kei Pasian hi ding hi ci. A nungta Pasian a biak a tekte Pasian pen ama Pasian ding ci a, thattu thamiah ci ding hi. Ama i a dingin ah la pah in ah a tonkhawm dingin ah Ruth in khentatna nei. Khatvei ciangin ah i masuan ding la in sa hi hang, mailam bang piang ding thei keng. Ahi hang mailam a nei Topa ka neih manin lungdam ing. Halleluiah. Tuni-in ah Ruth nuntakna sungah mailam ah bang piang ding thei lo. Ahi hangin ah a tonpihnu tawh a paipaina a tonkhawm dingin ah khentat hi. Lungkim takin a teknu a zui Ruth hi. Tuni-in ah, aw, bang a ci tam maw? Aw, bang ka tuak tam maw? Ahih kei leh, hih pen piang thei kei inteh, ka theih lohna gam, ka ten ngei lohna gam, ka nek ngei loh ante a ne ding hi ta mawk ing cih lunghiang nei het lo hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah zong mailam ah, zing ciangah, thai ciangah, mai kum ah cih telkhang. Ahi hangin ah i zuihpa Pasian nungta ahih manin ah eite in ah a zui ngamte hi hang. Topa minthanna tang ta hen. Pasian mah in hong tonpih nak leh, tua Pasian nung mah lungkim takin, lungdam takin ah i zuih tawntung ding cih Ruth nuntakna tungtawnin ah a kigen nuam hi hang. A thumna, Joseph nuntakna sungah, ama nuntakna zong gentheihna, haksatna mah tawh kizuak, mawh lopi mah mawhsakna thuak ci ni. A teisei in gen nawn dah ni. Ahi hangin ah Egypt gam sungah Pasian in lamsangin thupha pia in Pharaoh khutnuai-ah gam sung uk dingin ah Topa in ah lamto hi. Kanaan gamah kialpi a tun tak ciang a sanggamte mi kiangah a zuak, amah tungah mawhsakna a neite, amah a lehhekte, ahih kei leh amah banga manalo, haza, sorry, hazate, a sanggamte tungah bang na thuk kik hiam cih leh, hih bang hun a dingin, Piancilna lian 50 a neu 20 sungah, hih bang hun a dingin Pasian in mi tampi nuntak theih nadingin ah, nuntakna a pian nadingin, a hoih dingin ah a ngaihsut ahi hi ci. Halleluiah. Hih bang hun a ding kial tun hun takteh mi tampi tak nuntakna a pian theih nadingin, Joseph nuntakna sungah, aw, kei nuntakna e genthei mah si e, kei nuntakna e lawhsam mah si ing e, ka geelna ka masuante ah khuamial bang hi e, na ci het lo a, a sanggamte tawh a kimuh takteh, hih bang hun a dingin mi tampi takte nuntakna a pian theih nadingin Pasian in a hoih in ah hong ngaihsutsak hi ci. Topa minthanna tang ta hen. Tuni-in ah na nuntakna sung mahmah zong dengue, phone ging, kling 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 ci, dengue i cih hun om ei ve maw? Na ci thei uh hia? Ci lo, ci pah peuhmah kei aw, biakinn sung ahi aw. Hih dengue mahmah a bangci. Kei bang ka innkuanpihte in ah singkung tungah sum gah sa no a, sum po sa no a i tai ve. A dengue kei. Ahi hangin ah Pasian in ah, mataw, khatvei ciang a genthei liau e aw, ka nasep aw, mite in ah hong sim maw, ka pau thei lo aw, i cih tentan sung panin ah mi tampi takte nopsak nading, mi tampi takte in ah Pasian hoihna a muh nading, na sanggamnu, na sanggampa, na nu, na pa, halleluiah, na beh na phung, na khuapih, na tuipihte le Pasian mite in ah Pasian hoihna a muh theih nadingin Topa in ah tua haksatna sungah nang hong nungtasak ahih lam tuni in ah tel peuh leng lungdamna tawh. Halleluiah. Tua lungkim takin ah i ma i suan zo ding hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Joseph pen lawmlawm, kei hong bawlsiapa, kei hong bawlsiate ci-in ah ciamteh vet lo hi. Tua in ah Pasian maipha ngahna hi. Khatvei ciang en pen i lawhsapnate mah, i gentheihnate mah, mah tawh Kawlte in ah samyouh pian ci ve. Bawngte pen an nek ciang a hai, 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 hai. Tua pen en, tua pen i hai hai, i hai hai. PK bang mah tawh hai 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 lutang na liang hi ven maw, sawpi hai le hang. Tua zah dongah i hai hai te tuni in ah siakhia leng na van zang ding ahi ve. Kici vo le hai hai nawn dah ni ei ci vo. A hai hai te lutang na hi ve. Nong thau kha nu hia? Hai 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 hai. Keel banga, bawng banga. Topa in ah, Pasian in ah hong koihna mi tampi takte thupha ngah nading ahih lam i phawk takteh, aw, ka gentheihna ka liangvai in ah, hun khat lai-a mite in hong tuah cihna cihte pen tuni in ah lungdamna, rejoice ding pen a gal ah hong ngak gige hi. A lina ah Paul, lina Paul nuntakna gen khin hang maw tawh. Tapidawte lang panin a thah ding, a thahna a tuakte nangawn ah zong a panpihpa Jesu Khazih tawh hong kimuh takteh kikhel sinsen. A beisa Paul na hi nawn lo. A manawtna Paul mi thak hi gige. A gamtatna khempeuh a beisa tawh kibang nawn peuhmah lo. A mainawtna ah a Paul pen a beisa Paul na hi lo. A kampauna ah bangteng pau ta hileh ci lehang Jesu thu mah, gupna thu mah, Pasian gam ading mah in ah mainawt Paul a nuntakna a kikhel hang, gentheih liangvaina na thuak, a sawt lo in ah zong tukum bei man a bel i Lai Siangtho sim sawltakte tangthu mansa min cin, a lian 28 tawm cin hi. In ah thongkia, thongkia maw tawh mite in mawhsak, mawhmatna tuak, tuak, tuak tak Paul uh, den in ah i gensa mah bangin thongtanna sung panin ah, hei, lungdam tawntung un, khatvei kong cin ah lungdam un. Thessalonika masa a lian 5 a neu 16 sungah zong bang gen ci, lungdam tawntung in thu ngen la, bangbang hong piang ta leh lungdamna tawh Topa tungah lungdam ko un na ci lai. Lungdam un, rejoice. Lungkim un, rejoice. Nuam un, rejoice. Tuni in ah Paul uh nuntakna sungah lungdam theih nading, lungkim theih nading, kipah theih nading khat zong om lo mah ta se leh, ama lungdamna in, ama lungkimna in, ama nopsakna in Khazih sung ahih manin. Halleluiah. Philippi pawlpi ah laikhak hi. Pasian thu manna panin a pial takteh lungkham lua mahmah ahih manin a pawlpi mite kiangah laikhak hi. Note Pasian thu na upna sungah zung kip unla, a pawl amah pua pial ken, Pasian sung mah ah note na kip un ci-in ah laikhak hi. Paul uh in ah, tuni in ah bangbang na tuak zongin ah, na lungkhamnate Pasian tungah ko unla, tua Pasian kiang Jesu Khazih tawh na kipawlna hangin mihingte kipiak thei lo lungnopna pen Khazih hangin a ngah uh teh ci. Halleluiah. Tuni in ah Pasian in tawh i kipawlna hanga mihingte kipiak thei lo lungdamna, lungkimna, lungmuanna pen Khazih hang bek mah a kingah hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Mite i hong thoihna, ahih kei leh mite i hong hehnepna, ahih kei leh mite i kamkhumna in ah nai khat, ni khat, kal khat khom thei mah inteh. Ahi hangin ah mihingte kiang pan hong pai thei lo lungnopna hi leh Paul uh nak tel lo mahmah hi. Khazih tawh na kipawlna uh hangin mihingte piak thei lo lungnopna pen note sungah Jesu hangin om khin zo ta hi. Tuni in ah Jesu Khazih Honpa le Gumpa sanga a piangthak mite sung, tuni in ah bangbang ahi zongin ah keimah in Jesu tawh ka kipawlna hangin lungdam mipa hing, lungdam mi nu hing cia, lungdamna tawh i nuntakna Pasian thupha i sim ding cih Paul uh nuntakna tuninah tha la khawm ding hi hang. Amah pen Jesu nungzui mi citak hi. Philippi lian 1 neu 11 sungah ka nuntakna hi leh Khazih hang ahi hi, si leng zong phamawhsa keng a ci giap pa hi. Tuninah nang nuntakna, kei nuntakna e bang hiam? Tuninah i lungdam theihna, David kumpipa nuntakna, Ruth nuntakna, Joseph nuntakna, Paul nuntakna sungah David kumpipa banginah nopsakna i tuah hunah zong Pasian min phat ding. Topa hoih hi a tawntungin cinah Pasian tungah lungdam a ko thei ding. Ruth nuntakna sungah mailamah bang piang ding theih mah ta se kei leh amah a tonpih muanhuai ahih lam phawkin Topa a tengnu kiangah na paipaina ka pai ding hi cia lungkim taka i zuih thei ding. Joseph nuntakna sungah zong aw ka gintheihna, ka liangvana, ka supna, ka baina cihte khempeuh pen Pasian hong gelsakna sungah kei a nungta ahih maninah hihte pen kei a dinginah le kei a ding bek hi loinah ka innkuanpih, ka khuapih, ka tuipihte a dingin Pasian inah a hoih a hong gelsakna hi lo hiam cinah a gen mah bangin le tuninah Paul uh nuntakna sungah leitungah nopsak nading gen, lungnop nading khat zong om lo mah ta se leh a neih Jesu Khazih hangin, tua Jesu hangin lungdamna, tua Jesu hangin haksatna gentheihnate phutzawhna, tua Jesu tawh nungta khawm ahih maninah lungkim takin Jesu nungzui theihna cih pen tuninah tha la khawm ding hi hang. Tua ahih maninah Topa i vekpi inah dingto ding hi hang. Khatvei lungngai pha ni sanggamte. Topa na i nuntakna sungah thupha namcinte tuninah hong sangsak a hong zeksak hi. Lungdamna i cih tak ciangin thupha i san ciang bek hi loinah haksa mahmah hi cia haksatna gentheihna i thuak hun ciang nangawnah zong i lungdamna, i lungkim ding Topa na deih hi. Topa, ka dam zongin, ka na zongin, Topa, ka genthei zongin, ka nopsak zongin, Topa aw, thupha nong pia, thupha, leitung mitmuh thupha ka san a ka sang kei zongin, nangmah nong hotkhiatna hangin, nangmah nong tatkhiatna hangin, keimah mawh nei mi, keimah kicintakna a nei lo mi, nangmah sisan tawh nong tuam a nong sawpsiang manin cinah lungkimna tawh lungdam thei dingin Topa khephungah zuankhawm ding hi hang. A dangdangah lungdamnate khatvei ngaihsun le mitmuh thupha i sa manin lungdam mah hi hang. Tuninah Topa inah Khazih sungah a nungtate amah tawh a mangkhawm dinginah hong laktoh ding mite hi hang. Halleluiah. Kolose a lian 3na sungah bang hiam cih, amah tawh a sun ding le amah tawh a mangkhawm dingin Khazih sungah hong puahphat mite Topa na ci. Tuninah tua hang bekbek mah in zong eite inah lungdam inah kipakhuai lo ahi hiam? Topa aw, ka lungdam hi cinah Pasian tungah lungdam ko khawmin Pasian phatna nei khawm ni. Zan khua meo sung nong kem manin nuamtakin ka ihmu hi. Zingsang tho in ka khanlawhsia lamen a ta nong kuan. Zingsang tungin nong lungdamsak, zingkai nong nopsak hi. amate hangin na min hong phat ung. Nong piaksa nuntakna thak hangin na tungah lungdam ung. Nangmah nong ngin mi ka hih manin na tungah lungdam thu hong ko. Amen. Nangmah teeltuam mi ka hih manun na tungah lungdam thu hong ko. Amen. Hih ciang dong hong tonpih Pasian, kote etlawmna hang hi lo, kote hoihna hang hi lo, kote sepzawhna hang hi lo, nangmah hehpihna le nong itna hang bekbek ahih manin na min hong pahtawi ung Topa. Amen. Nisim ka nuntaknate sung, aw Topa, nong piak thupha cih mitmuh thuphate hang bekin a lungdam theite hi lo. Topa, nong piak kha nuntakna ka neihnate uh hangin lungkim takin lungdam a ko theihna tate hong hisak ta in. Amen. Bangbang piang ta leh, bangbang tuak ta leh uh, Topa hong nusia ngei lo Pasian, a muanhuai Pasian nei hi cin lungmuang takin lungdam a kote hong hisak ta in. Ka na uh zongin, ka zawngkhal uh zongin hong damsak thei vanglian Pasian nangmah Topa na hihnate hong phawksak inla, damna mang Topa na tungah lungdam a ko thei hong hisak ta in. Amen. Ka zawngkhal uh ciangin hong nusia ngei lo vanglian Pasian aw, nong tonpihnate khatvei hong lungngaisak inla, aw Topa, na thuphate ka hawmthawh khak uh tak ciangin zong thupha, Topa Pasian aw, kong nget lo thupha namcinte tawh nisimin hong pungsak, hong khangsak Pasian na hihnate hong phawksak ta in. Amen. Tua thuphate hangin lungkimin, lungmuangin, khamuangin, nisimin na tungah a lungdam thei na tate hong hisak ta in. Amen. Topa, tuni biakpiaknate sungah nong kithuahpih manin lungdam ung ei Topa. Inn lam ka zuat nadingte uh ahi zongin masuan ka neihnate sungah nangman hong kem inla thupha hong piaksak ta in. Kha khat sung tawntungah na tate sangkahte sangkahna munah, nasemte nasepna munah, inn ngakte inn ngakna munte ahi zong, sepna bawlna bangkimah nangman hong ompih ta in. Amen. A lamdang nangma tonpihna sungah na tate lungmuangin, lungdamin, kipakin, na min a phat na thupha a sim dingin na hehpihnate ngenin Topa Jesu Khazih min suangin thu ngenin kong ki-ap uh hi Pa Pasian aw. Amen. Amen.